Theu bate, süla keno khujo tei puo la vor mu sünu puotei tsata rei si mo zü la nko haidi kerükrie nunu puoteiko se votatuo. Huomia vor tsolie mo lo, nko puotei se shüketuoko rei vor tsolie mo thalo huomia, derei vorlieketako haidi kether di, kesieso di, puoteiu se ketakecü chütatuo. Nko mhatho chü votakecü mhodzü a, Kepenuopfü ki theja kekhro chalie di mhathoko se tuo vota chütatuo ho. Kecha chülietuo. Tei pesütho gei keba kekhrie kemesa Niepuu, n pezie mu za tsethor we. No n thuo hieko mebo cü rügo rükhie se tuo, kela se tuo di hieko bu la vor di, thie teisozha ha shierei tsolie, hieko bu sidi la vor di, kese kengu, kehou, tsiu hieko dieu la, hieko nounyü dieko shierei, hieko nounyüko shierei kepulie vorkezhüko la n pezie. Tsie haidi a Niepuu, hieko leshükiko nu Tenyidie kese thau mu u nounyüu puo kerü kereko shierei kepu la voketuoko nu shierei no n thuo japie, hieko mebo cü tsüshücie, kesikele khapie hieko tsüshü. Pu voketuomia shierei, u meu tieko shierei, kekha kerepie medo kemhie chülie di, hieko bu sidi hie krotho-u mu hie dieu la kijüpuo chüshü morosuo shi, kijüpuo nu pushü morosuo ba shi, hieko bu hieko ketheta mo di, dietho kepu kekielie di lalie mu silie di lalieketuo la no n thuo japie hieko mebo cü tsüshücie. Hieko sede voketa mhodzü, mia puopuo kecü khapie n peleshü, pu voketuomia shierei, rünyü di se u vie chüketuomia shierei khapie n peleshü di, pete khapie n peleshü, kelakelie Jisu za nu cha we. Amen. Mharhü hau liro, Ura Academy n dzü sie rei kepethamiako la penuo di, kepethamiako la pekuo di, dieko kimhie di leshükiko nu die se ba shi mu kimhie di se morosuo shi sikecüko kepu nu di, n dzü sie shierei kepu chüte, mu tsie thie shierei sü kepu la tha. Sizüla kepethamia penuo di mhatho chie hau chü lashü mu voketa, nko khise kehou chieu nu zo shierei mha kekra siliekecü pele mu, süko se di nko la phikecü nu, petha la phikecü nu, mu nhicunuoko ze di kese la vokecüko nu süko se di mha chü kedishüketuo u kemerü mu pele bawe. Nko thie kepushükenyü liro leshükiko nu Tenyidie kese thau mu puo nounyüu hau se di kepu nyü ba, themia kekreikecü, themia kekra ba, derei mia kro puo bu leshüki puo tha kekreikecü rhei nunu u nounyüu se vor kepushü nyü di themiako za chieshü. Mu sükemhie di, university kitsa liro Dr. Petekhrinuo Sorhie, Associate Professor, Department of Tenyidie, Nagaland University, süsie college kitsa liro, Eli Vizomeno Marilyn Yhome, Assistant Professor, Kohima Science College, Jotsoma. Süsie secondary tsa liro, Eli Kenyingunuo Solo, Assistant Teacher, Mezhür Higher Secondary School, Kohima. Süsie ker di middle school mu primary hanie rhe kesa la pie mia kenie bu die puketuo nu ba, sünie liro Kenyilhoulie Pienyü, Assistant Teacher, Rüzhükhrie Government Higher Secondary School mu Eno Dzüvisato Savinuo, Assistant Teacher, Jiriewo School, Kohima, isi di chü ba. Mu hako mia puo puotei, tsüvü 15, minute 15 ngu isikecü ngulietuo. Mu uko puotei sewa liro, nounyü rüchü tei huo batuo süla huomia u nounyü di, nounyü die huo se vor di kezashü mu kepushü nyü kecü huo ba liro nko puotei ngu kraphi zolie morei si mo derei sikereimia bu rieta di sidi, si votatuo, sidi nounyü rüchü teiu tsilie liro rükhro die isi di nko kepu kerkelieko, Eli Kekrünuo Liezietsu bu, Joint Secretary Ura Academy puo bu, nko kepu kerkecüko mu nounyü kro puo sa isi di kepushülietuo. Nko kepu kerkecüko. Tenyidie kese puo kere kerüko, tsiu kimhie shi, mu kimhie ro, kephrünuomiako khruohilietuo, mu kephrünuomiako la vituo shi, mu voketuo teiko nu shierei kimhie di huohuo khruohi salie vi shi, kepethamia puoe policy-u se vor di kekreimia puo sa ze kezalielie isikecü, hako kepu kekieshü, isi di hakemhie ko nunu huohuo hü mu viko salieketuo kele nunu, nounyü rüchü hau ro se vor, kehouchie nu khashü. Sükemhie di tsie nko university level nu pushüketuopfü vor tso mo za thalie, süla kekreiko bu se thalie di puo vorlie liro, puo bu rei puotei se lata kecü chütatuo. Therie nu Eli Vizomeno Marilyn Hiome, Assistant Professor, Kohima Science College, Jotsoma. Puo bu college thau nu dze pushütuo, süsie Eli Kenyingunuo Solo, Assistant Teacher, Major Higher Secondary School, Kohima. Hanie bu kesie so di puotei se shütuo sidi. Yesie vi we, therhukepfü kehou keseu, kepethamiako, kephrünuoko, mu Tenyidie la u nounyü di vorkeba u krünuo mu nhicuko pete. Puotei kevi hau la therie nu kethezie pie kerükrietho Kepenuopfü tsüya. Tsiu, rüpfhünuo kesekoe, a bu puotei hau sieshünu di a ki pu. Derei themia nko rüpfhünuoko zorei college nu kepetha ba phite. Süla puotei sie si ba zhü rei vi mo. Voketau nu rei kepu vorta zhü la nu kether di se zhücie zisü ru, tsiki ro, themiako college nu koro kephrülie ba zhü la, parlie lhote le, mu nuoko ro tsita zhü la, vor college nu dze kepushücie süla thie vor puotei hau situo zhie. Tsie kepuketuo liro, college nu Tenyidie se kephrüca kemhie puo chükeba, puo kemevi, puo dze mu puo kesuo, puo kere, si kro puo dze kepushütuo. Puo kemevi kro puo liro, BA honours chülieta liro puoe MA chülieya. Mu MA chülieta liro puo sünunu PhD chülie vi. Puo PhD chü mota rei double MA rei chülalie vi. Mu BA honours course liro nko English literature mu linguistic baya. Sizüla mia we BA honours chülie liro puo MA literature rei chülie, puo nei ro sü chülie vi, morei puoe MA linguistic rei chüketuo cha rei baya. Süla Tenyidie BA honours chükelieko cha se nu vokelie cha baya. Süsie mia we honours chüwa di leshü phrü salie lhote, phrü u dzüzite, sizorei puoe mha kekra chülie vi ba, thuyie mhathoko rei chülie vi ba, mu nko tsie ba hurei thuyie se morosuo thor ba. Kekra die nunu thuyie chüpie u die nu shükecü, nko mhodzü ndu nhie mu tsiedo kehouko nu zo shierei, kepu keba mhie di. Nko tsie, kekra dieko thuyie chüpie u die nu shülie, sidi sünunu u dieu chü penei pekralie morokesuo süko ba se. Süsie kekreiwa liro documentation sidi thedzeu thukelie zo monyü mirhi sa rhikelie, sükemhie zü kro rei se di, u mhatho chü balie vi ba. Süsie, thedze themiako leshüda nu bakemoko rei pfhü kengupie chükelie baya. Mu nko tsiedo khise kehou nu kepukeshü mhie di, kepethako pukeba kemhie di, tsie liro nko mha kekra Tenyidieu kimhie di chükehieta sünu ba zü la, BA honours chülie liro puoe chüliekevi de, puo shüphrü chükehie sa di, MA chülie di research kotso chülie di, tsü baya zü la nu, ba hurei tsie nko secondary kepethako mu high schoolko kepethako bu si ba morokesuo liro, college hako nu tsie nko Tenyidie kephrü, se di kephrüca kemhie chükeba, süko ha rei u nuonuoko 12, khadu 12 palieko monu kepu balie. Khadu 10 nu palie ro, khadu 12, 11, 12 nu hako Tenyidie baya züko kepu balie ro, kephrünuoko rei sünunu u nou mvü di, phrükehie volie nu nhie zü kepeleya. Süsie nko college dzeu pu thate süla college level nu kephrünuokoe Tenyidie ze keba hau u nou mvü baya mo mo ga. Nko kepethako, nko petha keba ki nko nei baya mo mo ga, u nou mvüya mo mo ga, sizüko rei kepushü nyü tha. Tsie ketso zo zü college kekreikecü dze si mo, kekreiko ro kimhie di nko kephrünuoko kimhie ba si derei, hieko science college nu zo zü, kephrünuoko honours se di kelie puotei cha moluo, derei tsie ketso mhie zü shie nko nei se baya. Kekreilamonyü hieko liro autonomous college ta. Si mu syllabus zorei NU vie mo di hieko thuo syllabus se kezha la nu. Syllabus shükecü teiki, theory rübei mota di, practical sa se ler di khashüya. Kedipuo la practical khashüta ga liro science kephrükoe nko practical baya. Mu nko arts kephrüko, Tenyidiekoe mia practical ba zü teiki nkoe bathuo batuo. Sizüla nu practical sa paper sa khashülie di uko bu nu sünunu theory nu zetsilieko moko, mu theory nu kepu tsolieko moko. Sidi Tenyidie kepu kerünyü mhie zhüko, rüsie kechü doko, thedze kimhie di thuta. Thedze kejüko, geizoko kimhie di thuta, sümhie zhüko practical nu kepu. Süsie, tsie nko National Education Policy 2020 medzi liro skill base bakrate. Süla theory rübei mo di, u bu nu u dzie mhathoko chükecü, süko rei tsie nko NEP 2020-u nu ro sü parta cü la nu, syllabus chükecü teiki, u dzie rhithoko, süsie mhatho mhachü kekreikecüko, süko syllabus nu ba zü la, tsie hio college nu vor zhüko ro, kephrünuoko zo zü u nei se baya, mu arts stream nu ba zhüko ro a, nko nei ba zü la kho MA cha mecie zo, derei nko syllabus ro, tsie nko BACS meeting nu ba, BACS member mota la nu syllabus-u kimhie tuo si zo. Di a kesi ro nko practical ba mo. Süla chüliekevi de, BA syllabus nu zo shierei, NEP medzi di skill base mha puo, theory rübei mota di practical, hands on, u dzie se mhatho chükecü, süko medzi pekra liro nko syllabus chükecü teiki sü geinu rei, u kephrünuoko rei, theory rübei phrü ba mo di, u dzie mhathoko rei chülie, süsie kepu kerünyüko rei sünu si pevi pekralietuo nhie kecü keleu, se keza shüzhie. Süsie, tsie, nko Tenyidie chü kehie seliete, sidi kepu se ba, n zo PhD ketso kholiete. Derei mehoshü liro, thiedzü ki rei themia Tenyidie zekecü tsate nhie kecü le ba. Mu nko, Ura dze nu hau khrü, Tenyidie kepetha thau idi leshüki mu collegeko za khashü. Mu sünu college thetha nu Tenyidie se ba, kepetha ba idi thupie ba. Mu tsie nko statistical data-u pfhü vokecü teiki, college thetha nunu kephrünuoko honours ze keba mia 256 ze ba mo cieketso. Mu mia 256 college thetha nu, sükoe honours ze ba zü zo. Mu sita liro department puo, subject kekrei puo vie department puo vie rei de mote college thetha kesashü zorei. Süla nko chü kehieliete nko nei se ba derei mha puo rünu mo zü puo liro zekecü tsata zhie nhie ikecü le ba. Mu minor liro mia 300 khre ba. Minor liro u subjectko mo, no honours bako mo, süse minor chüya. Sizüla subject kekrei nu vor di nko minor zekecü mia 300 khre ba. Mu nko honours ze kebakoe mia 300 tso mote, college thetha sü rei kekreikecü. Mu süko liro Phek Government College, Pfütsero Government College, Kohima Arts College, Kohima Science College, Dimapur Government College, Oriental College, Capital College, mu Alder College. Hakemhie di college thetha hanu, hako nu liro tsie Tenyidie kephrücha kemeyie chü di se ba. Derei meho la vo zü ki statistical data-u pfhü la vo sü liro sü mha puo rünu mo zü puo. Thiedzü ki rei themia tsa mimia la zhie. Mu kedipuo la tsata. Nko va puo hau le phreshü mo shie suo ba. Chü kehielie di u nei ba zo shierei kephrümia tsata liro sü, nko die kepu tsata, phrüzüu tsata liro sü, vi kehie zhü mo di nhie kecü puo le ba. Süla ba hurei nko khadu 12 nu kebako kepethako bu nu, nko nuonuoko pass lie, khadu 12 tsilieta liro uko bu nu puothuo Tenyidie honours chüliekevi de chülie mota zo shierei u minor rei chülie di u dieu chü pekra liro vituo nhie kecü leya. Süsie tsie college thetha, Ura dze nu ro college sorou zie thu ba mote, derei le Peren nu rei college kenie ba, sünie sa mote nko, Tenyimia rhiu nu, Rengmako cieketso rei college ba mo, government rei private rei jü, süsie Pocheriko rei government rei private rei ba mo, di Zelengkoe government rei ba, private rei ba. Sikecü la chüliekevi de college thetha hako nu, Tenyidie bako moko rei nko kimhie di sedelieta. Hayo ha rei nko rüpfhünuoko, kerüchü menuo di, u kepethamiako, nko krünuoko, u academy nu phichüko rei ze kepfhe si di, sorkari rei ze kese di, mha kro puo rhü di, u dieu, Tenyimia te ro, u dieu sedelie vituo nhie kecü le. Süsie, nunu kekrei puo liro, nko Thiedzü liro, BA chükecü teicie kenie, BA chülie di phier keziu khrünu kephrü khashüya. Derei tsiedo liro semester system ta di mu semester puocae tei khrü sorou nu semester puo chü ba. Mu süla semester ta zü la nu teicieu nu va kenie kephrü khashü ba. Mu kephrü khakeshü tei hauha vor di cacüu khrü nko even semester ze kemetha tuo si bate. Sizüla rüpfhünuoko rei kerüchü rei ba mu kepu rei ba zo di chüliekevi de nko puotei hayo ha kediuo rie zata mo nuo zata sidi kedi zashü ro haki rei ke college kepethako vor kralietuo nhie kecü le mu kephrünuoko rei. Tsiu va zo zü kephrünuo college kekreiko kephrü khashü ba zü la kephrünuoko rei vorlie mo, kepethako vor kepekro pevilie mote. NU Khro Collegeko. Süla chüliekevi de puotei hayo ha rei le ba di cacüu khrü ro even semester kephrü khashütaya, süsie la phi di ziephiu khrü odd semester kephrü khalashütaya. Süla semester system ta zü la hayo ha le di nko pede rüchü tei hau chülie vi ro puoteiu rei kedi zashü ro u neituo kecü puo rei se kezashü. Siro, u krünuo mu u kepethamiakoe thehie chü se di, nko dieu chü kehie se kho thie teisozhau tsoshüte. Mu nko sü geinu Tenyidie phrülie di, lietho chükebako rei hau geinu u va kracü ba. Sizüla nko kehoupuorei puothuo college nu kepetha chü balie vi, morei kepetha kehoupuo chü ba zo shierei, Tenyidie phrülie di, Tenyidie kepetha chükeba la nu, puotei kekrei vor kepekrolie morei, thie teisozha nhie ha, kepethamia la rhie pie keba hau ha, vor kepekro phreshü di u nou nyü rei kezashü ro vituo nhie kecü se di, vorlie motaya merei di vorlie mo kebako rei ze kezashü. Nko kepethako la sorkari ki chuti chashüya, di kepethakoe u tho kekrei kerüpu di vor mocü ba se. Sizüla chüliekevi de, hauha le ba di kepethamiako ba hurei nko rüpfhünuo kro nu kebakoe chüliekevi de vor kepekroshü ro, Ura Academy kese u krünuoko rei nko merü bate nko tsie uko zha chüwate. Süla tsie we nko rüpfhünuoko mesete. Derei nko rüpfhünuo meho ba zü nko zha tsa chü tsoshü mo ba mo di nhie kecü puo le ba. Mu nko hauha u krünuokoe mhatho kevi se chü di, u dieu pekru se sier thie tsokeshü ha la, nko thezie pekreishü molie kenjü zo. Kehoupuo tuo zorei, phichümiako, u kepethamiako, u krünuoko pezie pekrei thaya we. Tsie we, rüpfhünuo kro nu kebako dieu chüshüketuo nko mesete. Süla kehoupuorei cha u thetse nu, kehou ra puo zorei Tenyidieu chü kehe sashü. Themiako bu u dieu si pevilieketuo, keleu nunu, cha kehou nu zo shierei thakie wo, kehoukiko nu, ba hurei nko kehouki nu, dieu pukecü thachü se. Uthuo u die, u rüna dieu pu pekrata ba. Süla mechü dieu ha se di kehouki nu, kekho nko Tenyidie liro kekho ke tonal language chüya, mu sü pfhephra, kekho ke pfhephra la zivi baya. Sizüla nko mechü die hau, kehouki nunu, sede di, se pa di, krotho kekreiko nu, kephrünuoko krothoko nu, süsie puothuo krotho kekrei kehou nu zo shierei vo kepekrokecü teiko nu chüliekevi de nko die hau ha, pu di kerüchülie liro, sü geinu u dieu chü kemhie sakolieketuo nhie kecü peleya. Nko krünuoko mu kepethamiakoe chü se chü di, u dieu pupie kezhü hau, nko rei, rüpfhünuoko rei, nko teiki nu pekru menuo la pie, sie kelhoumiako tsüshütuo khe, nieko pezie. Therhukepfü, kehou keseu, kekhrie, vorkeba u krünuoko, u dzüriemiako, kepethamiako, siro kephrünuo chü di vorkeba, mu kehouchie kesekeshü, Tenyidie rüpfhünuo krotho keseko, nieko a kitsa thachü se zorei, puotei hau a pele di se tsükeshü la, a nei di peviekelie chüwe, mu nuo peziewe kecü se di kezashüyawe. Siro uko kehouchie hau nu, leshüki nu, Tenyidie kese mu nunyü se keputuo, mu nunyü se kezashücie puotha hau nunu le ba di icü pu, mu hau nu a puketuo kerieki, a la blind se ketuo pu de shi mhapuorei ba mo. A zie dzü se, isi zü chü. Derei puotei hau pevielie kenyü puo ro, mhatsa kekrei puo nu de a kitsa sidi, a peviekelie chü mu, peviekelie hau nu a kenei puo se kezashünyü, isi di pevielie. Süla sü pushütuo mu mhatsa kenie, nunyü tsa kenie se di kezashütuo. A kenei sü ro, cithie, uko HSSLC exam nu, 47 parkecü nu, uko nuopfü puo, puo u Tenyidie tha nu state highest chülie, kevithopfü chülie, sümhonu Tenyidie nu rübei zo monyü kephrütsa kekreiko nu rei vi ketuo di share top 1 nu tuokelie haha ngushü di, a cithie result pete donu a nu kemetho chü, sidi a nei se ba süla, a hau se mechü nu pesishünyü thorle sidi result parkelie ki, a nei sekecü chü, süla u nei we kecü sü se di u donu kezakeshü chüwe. Mu cie nko topic-u nu kepushü kenyü liro, uko strength mu uko strategy hau hakia nu mehoshünyü ba. Uko higher secondary level nu puo strength mehoketuo, puo kekuo, puo kevi kedipuo kimhie ba ga mehoshüketuo hanu le vota ro kedipuo, the what, the where, the how, the why, the when ne. Izüko nunu mha pete meho la vo morokesuo. Kedipuo, kimhie di, kidi di mha pete meho vo tse metha mha kekra la parkecü ngulie. Si mu puo kevi hanu mehokeshü ki higher secondary voketa teiko nu ngukeshü a thuo a tha nunu Tenyidie kepu kethu kephrü vi se vorkecü ngu di la vor citeiu nu se re se keba ngushü, petha re se. Puotei rüdi rüli kezhü ze di mha kekra nu rüdi zhü. Sizü, kepu nu rei parlie motota, kethu nu rei, pu a zo rei rünyü pedzü, petha pedzü, isi zü mhie. Izü rei ngushü, süsie kephrü nu rei si ba zo. Süla hakia ngushü di u nou metsa, süsie kephrümia rei tsa. Puo batch rei kekreiya ke, hau thekhrie di shierkecü hanu, kro puo vi se, themia rei kra isi di vor kephrü kethu nu rei kepekrokecü, u Tenyimia kelhou zo se lhou, pukecü peteko nu, u nou mesekecü rei nguya lakipuo, u kelede chülie mokecü, ngu kekho keke chü bayakecü rei ngushü. Si mu hahie kevor nu themia tsa keta hau kidi shi mehokeshü ki, kekho keke chü keba hau nu mehokeshü ki, class 10 nunu matric pass liro, leshüki kekrei nu vo leshü phrünyü sidi vokecü chüya. Voro, leshüki rüdikeshü sünu, Tenyidie kephrütsa ba di phrülieketuo dzü, süla Tenyidie phrü mote ikecü ngulie. Siro huomia liro Tenyidie leshü kephrü nu thachü zü la Tenyidie kephrü nu rei thachüte. Isidi Tenyidie phrü mo keba rei ngushü. Sizüla hakeha ha uko meho kesashü morosuote nhie kecü A le mu uko nuonuoko hahie di phrükecü nu, ba hurei higher secondary tha nunu mehokeshü, nko vision rei tha chü se di, nko mhicie dzüto zo di vor, Tenyidie rei phrükeba rei ngu, nuo kedipuo la Tenyidie phrü ba ga sidi ketsokeshü ki, thu morosuo mu idi thu di, u die silie nyü zhü la, u kelhou rüguolie morokesuo la, Tenyidie pekru rüguolieketuo la isi zhü kekra ngushü ba derei ho, nko nunu, partu ba zhü nko kelhou thau nunu ngushü mo. Simu thie u nuonuo leshü phrükeba hakoha bu, therie nunu, u mhicie puo nyi di, share ra morosuo kecü nunu sü ba di se kezashüwe mu, u mhicie keba sü ro, u die ha u kelhou zasiu zo kecü, süha si metsü mu u die khrie rhu se peza di, se mhachü vo morokesuo, thie u nhicu nunu petha morosuote ha. Icüle, huomia ro, kekratsa u mhicie dzü di ba, huomia ro u mhicie rei batuo di, kephrükethu nu rei u tele chü, sidi vi se di share kecü chü, share di u mhicie kebamia we, Tenyidie se kepetha kecü nu, se mhachü, u rüna, u seyie la, dzevi la mhachükecü nu mhachü kezhü rei ngushü, derei keduyo puo zo. Süsie, phrü morosuo di phrükelie, chükhriekelie, kekra rei ba mu hakoha, tsita zhü shie, nko mhathoko pete rükra mota, u die rükra mota, u ramia mo mia ramia shi si mo kezhü kelhou tha nu rei tuo laketa ngushü. Mu nko ro, hakemhie zhüko ro, meho kevo ki, puo, a thuo a studentsko geinu mehoya, sizü, puo Tenyidie sikelie ba hurei, kethu zo, diekhu die rüzhü, die kese zoko se mo mota ga, mo, puo rei se mo tuo zhü, u nuonuo mia nuonuo geinu rei ngu la süsü kecü ngu. Kidi hita shi, siro, a mha kekra leya, Tenyidie rhu mote, khrie mote, puotsa si mote. Mu, kaza ha, di ngushü di khrie se, mu a nei rei phi kemo chü, isiya shie, sizü se kezashü, mu, hahita zhü la, a thie mhayo puo, sa pu kenyü ro, uko, Ura Academy, Tenyimia, isi di kiyakezha hanu, tribe seyie 10 vor keze puo chü di Tenyimia kie bakecü silie shi mo. Uko leshüki pete nu Tenyimia teibu seyie 10 vor keze puo chükeba teibu hanu, leshüki pete nu Tenyidie ha se di petha morosuo, compulsory chü morosuo. Süsie u Tenyimia nuonuo pete bu Tenyidie ha phrükecü rei compulsory chü morosuo, morosuo bi phrüphre morosuo kecü sü se di kethupie phrü morokesuo tei puo bate kecü nunu se di kezashü. Süsie hakemhie di u tei kekrei puo ro Tenyidie se re, re shi di pu, a va puo pemo di di puya zhü, a keleu pu mhaya zhü. Suomia ki pushü shi, shi mote derei Tenyidie re shi di pu zhü la a nei mo di. Tenyidie kidi kimhie di re ga ne. Tenyidie sü rüthor. A shi di pushü ru die sü ta petse voketa si mu ngulie, sidi no sidi pute me kecü vor a tso shi zhü la. U a sidi pu, derei re sidi pushü shie nhicuko, pete re sidi phrümia chütuo ne. Sie ketho tuonu leshüta ro, kedipuo, mathko kemhie za di puo formula puo die zo nu mhakro puo meji za, derei süu silieta zhü shie puo kere ba motuo zo u nu khashü u die khrieya ro si mhalietuo, mia chü di mhasi selie zhü bate, mia chülie a ro kidi chülie motatuo di a se, mia chiekecü chü lashü. Simu, nko kepethau, Shürhozelie rei ndu pukeshü puo die a nei se, Tenyidie, pu re, thu re, si re, ro, uko mia die, Hindi kemhieko, nko la, n la rütuo me? Hau mhale, menuo mo di, pemo di pu bate nhie. U die ki kevi jü zo ikecü pu süla. Thie, u die, hau tsa si di, thalie kemo bate süla Tenyidie se re shi di petseta zhie, u nuonuo bu Tenyidie ze mo, ikecü luki haki ngu ba. A leshüki nu voketa tei nu pete compulsory shi di Tenyimiako bu, Tenyimia keshüko bu Tenyidie ze shie. Di cie, mha Tenyidie se re re shi di mha do ni pu di vor, khrelalie, khrelalie di ta u tei nu lalieta. Tenyidie tuition kese shülie kenjü hie, Tenyidie kepetha rei ngu re, izüko rei puta, cie uthuo kitiekinu kepu kethu kephrüko nu kekhruohilie kenjü zü shita zü la mhie di. Khrela ker ba thiedzü class 3 nu section A, B shi di room chüya, shiru, tsa shiru la zü la hio cithie süu kepu di u nounyü ba mu ha, uko leshüki nu thu zo haita ro, leshüki kekreiko nu we compulsory shi di nu, mhachü phia mo zü la, haidi tsa mimia tatuo. Mu re kecü hauha se die chü zü shie, puo kere süha kra mimia ta tuonhie kecü kele se di süki ha kezashü. Süsie, puo kekreiu ro, uko chüliekevi, nko mhodzütsa long run nu, ta pechie voketuo puo strategy, hakoha rei meho pesü sashü morokesuo nunu sü ba zü la kepu süzie mu, n du rei thie rei mha kevi kekra shiliete u kepethamia u krünuoko. U kepu sie rei we pulie shi mo derei morokesuo pete pushüte. Mu nko sie khre di putuo kezhü zo mu hanu, cikinu ko sikelie, pu la mu pu la, petha la mu petha la shi di, u nuonuo petha se sier morosuoketa, süsü rei kepethau Hovithalie pushü, kepetha ba sü nu rei pushü, sizü la, sü a rei a ki ha shi di le, u mia seyie kekreiko brainwash chate, nanyü nu rei, mhapuo nu rei shi di, u khuthu kephrü, u kelhouzo pete brainwash chata shikecü pu puya shi mu. U Tenyimia kidi, u themia kidi hako hailie mo shi. Isi zü sü a nunu a ketso baya mu thie hakemhie zü ki, chüla mu chüla sidi se u melou nu, u kelhou nu, u tsükhru nu chüpie tuota morosuo, moro, u die jütatuo zhie, u die si motatuo zhie, puotei rüdi se vor, thie puorhi krei seate, nuoranuo chü par mu, die pu rei si tuo kemo nu, ba hurei mobileko nu mha meho, isi di, u die monyü mia dieko si thora, u die pulie shi mo idi, u kerie thezhü puo chü, kitiekinu, u pfhe u die si mota zhie, therietho sünu. Si mu, süki u nou metsa keba la pushü, mu, u die hakoha rüguolieketuo, mu u ba hurei HSSLC thau nu, dze kepuketuo nu tha nu liro süla, hanu, uko nhicu nunu uko pethashülie mota. Isi di share higher secondary nu leshü phrü, Tenyidie phrü tuo, thutuo, putuo di kevor hanu khruohilieketuo sü puo kere ba. Nko mhürei kepushüte. Sizüla puo kere ba ketho. Tsie puo kere sü ze kese thate ho, ze kese thate ho. Sizüla uko hakia, chüse chülie morosuo. Mu hanu chüse chüketuoe kitiekinu, kerietho kitiekinu nu, u die pu morosuo. Tsie kitiekinu, u puotsanuo, u tsanuo ba di ze ba ro, u die huo sia mo ro, mami daddyko ze ba ne, uncle auntiesko, tsükemhieko zeta shie sü, u die huo rei putuo tuo mote, u kinu rei mia kinu rei. Rüna nu vo zorei tsükemhie zü nguate, town nu sü khatalie. Cizü puo bate süla thie uko, U siedzelie di u kitiekinu u die pulie, u nuonuo ze. Süsie ketho die, ketholeshü phrülie, thedze leshüko phrülie, ura dze kemhieko thedzeko phrü, hauha se pezha se morosuote kecü nunu süsie kekreiu ro, nko kinunu pu si parta ro, la vor leshüki nu mha kekra chülalie kevi ba, khruohilie kevi ba, mu leshüki nu tse metha, u kethu kephrü süu se pethalie vi, pu zü ro kinu, leshüki nu ro thu mu phrü die zoko se pethalie kevi zo, kinunu süu khruohilie lhonhie kecü a le, süla süha pu. Mu leshüki nu tse metha vo ro, uko puo level kekrei di petha morosuo ba, primary, high school, higher secondary shidi, shi mu tsü rei puate, nko curriculumko, syllabusko menuo se di, le menuo di, nko la puotou kecüko pfhüpie, pfhü se par leshüda chüpie uko bu phrü rü kecü nu khashü, phrü uko neilie kevi chüshü, nko hüpie, sidi uko bu u die phrükecü le morosuote. Mu phrükecü hanu sedeu tse metha, nko abütsüde ha phrüya, shi baya derei, u mha hau meyie se, süla abütsüde nunu diekhuko phrüsa mo ro, nko ndunu rei ngushü. Shie rüsie chüzhü thulie, sidi se vor phrü, pu. Mu kimhie di thu shi, die zo kimhie di medzi di thupie ba shi. Puo kenie ngukeshü ki thu baba pie keba zhü ngushü die zo rei, nde, kesa kezhü kemo, word division. Süsie phrüla kesie ki, phrü pephi pela, u tsi kenyü chü, pu sü cia mu le, ci le, shierei, chüre seketa puo ngu lashü. Süsie, sidi kepu kerünyü nu, u die pu ba mo kedipuo pua shi, Tenyidie haya mo zo nhie. Izü puo, u rüchü sekecü chü. Süla hako ha kidi ga mho lashü ze uko puo bode nu, abütsüde ho ha se mo zü la nhie kecü le. Abütsüde nunu, diekhuko phrü di, A, B, C, D, E, F, G, H, I, Z, I, J, K, L, tsüko ha phrü vo zü, Z, Z, tsüko ha se di tatuolieta zü shie, rü, a rei, a nhicu nunu Tenyidie ze di share mo, class 8 nunu Tenyidie ze kezhü zo. Shi mu phrülie shi mo, derei a zuo ro a hüseya Bibleko phrü di mu Tenyidie mu kelhou zo sü a nei thor mengu thor. Kimhie di a pfhü kengulieta, pfhü kengulieta di pfhütuoya. Sidi a leshüki mezhü nu rüdi se TM School nu tacü, sidi Tenyidie phrü. Phrü zü puotsa puoza chü mhiciemia chü vision ba motuo di phrü zo. Derei Niepuu la nu thie vor hakia thakelie chü nuo pete kekhrie theja se di. Shi mu, abütsüde nunu diekhuko rei phrü mo, a phrülie shi mo. Mia kimhie di phrüya di mia ki dodzüya. Mu si kebamia, mu si mo zorei uko dodzülie di honunu u nuonuoko petha ze metha thuzü nu rei uko la rütatuo. Dietsau puo khuthu rütatuo, süsie, u phrüzü nu rei phrü tuo ba ratuo, sie kepu nu puo kere ze kese motatuo zü pele di se kezashüwe sie, u die zo kekru, honu a nhicuko petha di a thuo a geinu sikelie mhie ro, die zo kekru, parts of speech, grammatical category honu mhoshü zü ki, nhicuko ki diecha puo thusa di, dietsako sükho kekrei tuopie ho nde. Hau a ba siro hau die zo kekru kiu nu ba ga, a kia puo ba ga, ba kedipuo ga nde, kiu nu ba shi, chükho pie nko peketuo shü ze uko rei nko nu teshülie mu, sü u die phra zü la u die si di nko nu mvülie keba ngushü. Mu hakemhie di, die zo kekru thau rei medzü keba ki se petha tuo sata. di die tsa puo, tsa puo zü nko bu chüpie, medzü di share ro vi zo moro die puo idi pu zo sü, diecha puo. Sisü ro nko diecha sü nu dietsako kedipuo duo shi, die za mo, za sü mo, die ba mo, die tso shi, si kekreilie mo, mu thukecü nu rei, kesa di thutuo mo, kekrei di thutuo shi, si mo di pete kesa pie thua nde. Isi zü ngua mu rülieketuoe, Tenyidie rülieketuoe. Hako ha süko krei tuolie uko bu pu tha pu ba, si tuolieta ze metha. Nko rei petha rü, nko rei si rü mu, sidi, nko mhatho rülieketuo, sü pele, si mu diekhu die rüzhü tha nu ro, World Vision ho, nko Tenyidie ha, le vota ro re, kecü rei, letalie vi zo, putalie vi zo, derei, kepethamia dieko rünyü tuo si tuo, a rei college nu silie mo ho, vor ho nunu silie zo, diekhu mu die rüzhü. A si nyü thor, a terhü merü di pfhü, sidi, u kenuo, u kepethamiako geinu silie. Si mu sikelie sü se di thie, u vakra tsü, isi vor ba ho. Si mu, diekhu die rüzhü, hauha puo zoko, leshüdau medzi di meho tuolie, di petha tuo shüta, nhicunuoko theze tuolieta zü shie, hau rei re mo zo, kecü ngulie. Süla, uko thie kepetha chü kebako, hako nu uko ra chü di nhicuko bu, u die silie, se rü, di u nei u nou mvü di phrü volieketuo la, u kevitho-u khashü khekecü se kezashü, si mu hakemhie di leshüki nu rübei zo monyü, leshüki nunu silie, sila ro mechü kelhou nu la par kepu kethu kephrü hako nu khawa mo peza mo di se volieketuo la u nuonuoko chathalie morosuo, silie di a phrütsiate, a graduate chüte, MA chüte, sidi u dieu, die zoko khawasuo, kepuko pu motasuo, uko kelhou thau mia dorelie, tamia kho thor zo vor, u die pu menga, pu si mo sita, pu menga sa la, pu sü tse metha u thau rünuota thenyü shi, Nagamese pu kekra die pulie ro, rükrie se mhasi se, izü mhie di u dzü kethevi chükezhü nguya. Süla, va nu, khota zü, pfüse shüya nde, no, kiramia di nde, izü kro chü di, u siezemiako chie se zü chüya. Si mu thie, uthuo kelhou zasi si mo di baketa la hai bate, u die, u kelhou zasi kecü tsa si mo di, thie, u nuonuo rei, u we rei, u siezemia, u kitsü kekru rei, u ramia rei hai di, haihi ba, süla hau pu kemeyie sü morosuote, sidi mia krünuoko bu rei, kelhou, u die, ha u kelhou zasi zo mu meyie thor zo kecü sü ha silie di, u die khrie rhu di, se pezha di, sie kelhoumia, chatha sü moro, vor honunu sikelie kemhie, mu leshü nuo thushü bayakezhako nu ngukelie kemhie. Uko, dieu pezalie kevi. Sü endanger baketa, sürei si mu meho ba za vorketuo tei nu, kemichie ba seta kecü thuo nunu le. U nuo, cie u cü, uko nuo, kecü teicie se dia zoko share Tenyidie si moto. Cie nko chü se chülie mo zü shie. Izü nu, a mhodzü ki metsü mecie, sü nunu sü se kezashü mu nko higher secondary tha nu, tsemetha, hakemhie bate, puo kere ze kese bate ho. Si mu themia rei tsata zhie, süla kikemhie ro themia bie pekralieta, sitsemetha. Class kerünuoko nunu, petha menuo se share shülie, mu leshüki, Tenyimia tei bu zü nu, leshüki, pete nu selie kecü, thezo khashü ro vituo, Tenyimia nuonuo kezhüko bu Tenyidie phrü. Mu u die se pezalie, silie, sidi u die pekrulie ro. Vi se tuo we kecü nunu sü se di kezashü ho mu. Pu kevoko nu, mha huo pu kekra ro, a kejo va shüzie, a straightforward seya süsie. Nko kepu kevor hako nu. Pulie si moro, kimhie di thulieta, phrülieta, die ho rei. A nunu le di hahide le ha shi ha ru u kepethako ciedo la shie pu kemetsü mecie sü süla thie uko hako ha lekho le krivie shie kelhoumia la mhachü sa vo khe mu kepethako Kemezhie ho, mu nko rhie chü sa vo khekecü se di pete chie shü we, nuo pete pezie. Tsieketso, puotei sekeshünie meno se di, unie thau nu kepu kerkeshü la unie pezie. Mu tsie liro, University thau nu Dr. Petekhrinuo Sorhie, Associate Professor, Department of Tenyidie, puo bu puotei selietuo, süsiu Eno Keneilhoulie Pienyü, Assistant Teacher, Rüzhükhrie Government Higher Secondary School, Kohima, hanie bu kesia so di puotei selalietuo. Therhukepfü kehou keseu, siro vorkeba therhukepfütho phichümiako, siro therhukepfü die pushütuo di resource personsko vorkebako pete, siro haki ha vorkeba peteko, mu ukekhrietho rüpfhünuoko. Kethezie khapie Ukepenuopfü tsüyawe, siro mhatho hudo hau bahurei rüpfhünuoko pezie shüya, puotei hau se a tsü keshü la. Puotei ba phi mo, derei a nu tsa huoyo kepushü nyü mu hauha rüpfhünuoko petu di huoyo kepushü nyü tha. Derei rüpfhünuo si bakecü hauha MA ramiu kralie di pa baketa süko rübei pu ba mo ho. Derei themia pete, nieko pete, u dieu la thehie chüyakezha peteko mu bahurei kepethako, nieko pete bo di a ho rüpfhünuo sizükecü hauha se tha ho. Tsie teiki university nu kephrü khashü ba fourth semesterko mu second semester. Mu puo zo puo chü di fourth semesterko uko mhathoko chüci vorkelie ki, uko siezeko second semesterko uko farewell puo chü meya. Mu cithie rei sizü puo chü. Mu sünhie vo di uko ze kehoulie, a rei fourth semesterko phichüko uko nou suo se cü süsü rei ngu. Di sünhie vo di uko tarhoshü, sidi uko ki pu la di mhapuo uko ki pukecü, uko university, nieko university nunu pata zo shierei, nieko u department vie zo ho. Mu u department we nieko vie zo ho. Idi uko ki pu, nieko mhatho chü khrelie di palata liro, nieko rüpfhünuoko krotho nu letuo. Mu u department rüpfhünuo kechü nieko thau meyie se ba ho, mu meshü se ba ho, kecü süsü se di uko ki pu. Thie a uko ki pukecü kekrei puo la liro, uko thau meyie se ba kekreilamonyü uko department nunu paketa yawi nu uko u department representative thesü chükecü uko u sü hauha department mu a department si bakecü ki u dieu pu bate, u department representative thesü chükecü, u department sü chükecü, u dieu sü chükecü, u department ambassadors, stewards, keya mu chatha hauha chükecü nieko sü kro te ho sidi uko ki pu. Mu thie mhayo puo kerietho nu nieko rüpfhünuoko, a program hau ngukecü ki rüpfhünuoko, nieko za hauha puo mesi ba se nhie kecü a le. Rüpfhünuo puotsau chüpahi si, MKS die danu vachakeshü, terhü huo tuo kevo mia thenie mu sümho kepekro liro, sü se chüpahi rüpfhünuo siya si. Süla nieko zatho hauha mhale se di, se par mecie idi a le bawe. Nieko za hau military term puo te, u nei thor zo, a we a nei se zo. Derei rünyüshü kecü ki zievi le icü rübei mo di, u dieu we phrülieketau se di cie we kere di chüpahimia tuoi, u die rüguolie, chü pezhakuolie, mu puo bu krolieketuo la thedo kevi se vor rhü, kere di, kemetha pro zo di, kenou si puo chü zo di, cie, a mhodzü die pushütsü nie challenges kro puorei pushüwate. Süla kikemhie di u dieu bu vikuolie mu rhei rhei balietuo si, kecü nunu nieko za hauha tholie nhie, kecü a peleyawe. Mu süki ze di rüpfhünuoko, u rüpfhünuoko pa di mhachü pevi se bakecüko ngushü mu sishü di u nou mü mu u nei thor ba. Siro NAAC assessment hauha uko pete kesi. NAAC assessment team hauha u university nu n zü sie vorkecü teiki hau nu department alumni rüpfhünuoko thau rei puotsa meyie sekecü puo ngu. Süteiu nu pa di kam kashü kekrei kekreikecü chükeba u rüpfhünuo mia ki vikuo ba zokecü ngushü di u nou mü sewe. Derei mhasi sü puotei puo sie tsitaya kezha puo mokecü la thehie chü di, thehie chü zo di tuo la vo phre hushü khe. Uko pete kesi, cierei mha kekra chü morokesuo nyi bakecü la. Thie u dieu mehoshü ro, u Nagamia die pete donu Ukepenuopfü khapie nko kecü, uko vie, uko die hauha mia ki riekuo, mia ki puo dieu khokuo bakecü hauha thapuo nu ba. Ciewe mia rei nko ngu di u dieu la thehie chü se, chüzie chülie morosuo bi we. Derei nko zocüwe puo tha kerükrie puo nu bata di kelalie bata, complacency. Sidi sü bu ler nko chatuo bie kerüliwakecü. Morei u rhie chü di, u krünuoko, uko hie chü di, chü se vor di thie uko tsokeshü, uko rei tuo kehie la chü se chü di, chü se mota liro kituo si, kecü le di u nou metsa rei yawe. UNESCO thupie kezhü, cierei u Tenyidie se endangered language puo si. Endangered language puocau hau ro at risk of becoming extinct. Dzütalie kevi kemichie nu keba. Dieu nu lelashü ro dieu pu petsa phiketa, mu dieu pu mota ro, dieu phrü mota ro, dieu nunu thu mota ro, pedzüwaketuo kemichie nu keba, hau pu bate. Derei a thuo, a nu kele zocü, endangered dzütaketuo kemichie. Süu thau nunu sü parlie tenhie, cilie tenhie kecü le, derei Tenyidie hau bu international body kemeyietho haikecü puo nu, endangered di thupie zhü situokecü süu sü uko pete rei nko kele mo nhie kecü le. Instead of being labelled as endangered, our goal should be for a language to be written as a thriving language. Ndie, u dieu bu kro mu rhei rhie bakecü die puo kechü chülie morosuo bi, endangered hauha replace chüwa morosuo bi we kecü le. Mu süu silieketuoe, nko mia puopuo kecü gei ba phre kecü le we. Ba hurei phrülieketamia, cie a sikecü Ura Academy, u krünuoko, phichümiako, mhicie pecie mu zha se zo di, u dieu se le scheduled language nu chütuo di, mhatho chü sedelietakecü a süu si. Uko sedeshüketau, nko ba hurei rüpfhünuoko, hauha la thehie chü di mhachü mu tashü huoshüketuo, nko ze kejieduo, nko khruohilie di hauha la, hauha le kemesi di pursue chülie morosuo bi nhie kecü le, cie competitiveness, the level of competitiveness, kephrüko nu rei hauha kho miemie zhie zo. Cie kepetha chüketuo, NET hauha compulsory hauha uko si phre ba, thiedzü ki rei derei, tsie we strict kuo di, hauha medzituo kecü nu bate. Thiedzü we Tenyidie kepetha chütuo ro NET exam hauha Tenyidie subject nu ba kemo la, hauha se ler nko pha mo. Derei tsie we mia pete bo ketuo nu bate, tsie nko subject kemhie cüko la ro, Tribal and Regional Language and Literature, Folk Literature hakemhie se ler bate. Mu süla Tenyidie bu nu rei ler kephrükelie hakemhie, kekhotho hakemhie puo nu ler di subject puo chüliro, kiderei u nei tuo shi, kiderei vi tuo shi. Subject regional language kekreiko kemhie, Assamese shi, Bodo, Manipuri, et cetera. Hakemhie cüko NET subject. U Tenyidieu bu rei recognized language puo chülie di ler hakemhie, NET exam hakemhie puo nu subject chüliro, hauha leshü di haicü puo nu lerliero, chü khreliero, u diethau chü kerükrie mia lie zoketuo, le di u nou mehü we. Hau rübei monyü schedule language puo chüliekecü puo kemevi, kekrei kekreikecü ba phi we. Derei süu thie pu pede balie kesuote puotei kejü la. Mu nko pete keze di thenumvü ketushü ro, kenourhe di keze hau hoshü ro, kiüdi hauha rei chülie motata idi u nou mehü thor ba we. Siro nko dieu, nhü rei pu thate, ndu nhieko nu rei kepu thate. Derei uko dieu pu morosuo kecü hauha kepu se vor tezhie mu kepu ba zo, mu puzhie zo morosuo we. Derei thie a focus, my emphasis, a emphasis sü mhapuo pushünyü kecü süsü, leshü phrükecü zo hauha, the culture of reading, leshü phrükecü zo hauha thachü ba nhie kecü ngu ba. Leshü de kekrei pu hie, u thuo u text-u rei phrüzhie kecü ngu ba. Tsie nko pete kesi, ler di Department of Tenyidie nu English Literature mu Linguistics hanie se ler Tenyidie sa kesa ta bakecü hauha puotsa puo ro, kephrünuoko bu the science of linguistic study hauha si kemetsü, si toulie di se par u die kephrü nu khruohilieketuo la, systematic scientific study hakemhieko ha chülieketuo la. Siro English literature la liro, English diemvü hauha diemvüko donu rei one of the most advanced, rich and diverse diemvü puo. Süla kephrünuoko bu phrü toulie mu puorhi kekrei kekrei kecüko silie di se par kethu nu nko dieu mu nko diemvü hakoha khruohilie mu chü kemeyalieketuo, süsü kemerü nunu subject hanie ha se ler kekhruohi ba. Mu hauha u hie chü di chülie liro, puotei puo sie hako sa mota rei lievi. Süha la kephrü nu rei the habit of reading, süsie rei kethu nu, cie rei chü se, chü sa morokesuo süsü ngu ba we. A background literature kecü la diemvü pemvü di mha puo kenie sa pushünyü. Siro diemvü puo bu vi kehie mu krolieketuoe, uko literary horizon hauha expand chü bi morosuo kecü puo thanu ba nhie kecü le, where we encourage readers, writers to explore diverse, different genres, authors, literary traditions. Kekreilamonyü, the growth of literature must include diversification of literary works, evolution of literary styles, forms, and genres. Thakepuo, nko geizo mehoshü liro, nko geizo kethu zo zievi thor, mu puorhi rei kreitu mia diemvüko ze di, and it is a rich contribution to world literature. Derei geizo at large, mehoshü liro puo style, kethu rhiu zocü ro cierei expand chülie mo ba zo. Mu süla hoki puo a mia kro puo ketso di, cie Tenyidie modern poetry hakoha, kikemhie di thiedzü geizoko ze kekrei ba ga, kecü a siliekecü. Puo rhiu zocü sü kemhie tuo ba zo, derei thematic treatment, kethu tsayieuko geinunu rübei krei par ba le, kecü a ki pu. A pu kenyüu sü, but just before that, cie mehoshü ro, u diemvü mehoshü ro, rüsie hauha tsa phi balie ho. Rüsie kethu rei puothuo, puorhi morei puo zo kekrei kekrei kecü ba. Süla silie mu phrülieketamia puorhi tuo nunu se thukecü hauha thehie chülie morosuo bi kecü ngu bawe. A khunhie puo, Doctor Kedulhoulie, yeah, I think he's sitting over there. Doctor Kedulhoulie, tsie uko puo die puo rünyükeshü, keyu puorei chü di ketho thashüshü bakecü hauha themia u nei se ba. A rei puo die rünyü a nei thor. Sidi derei khudu puo puo ze kese di, no rüsie genre, satirical comedy hauha rhei nunu rüsie thushücie, vi se zotuo le, sidi a puo ki pu ba, mu a puo hau chüshüketuo, a puo hau puo pele tuo ba zo we. A pu kenyüu sü, mha kekra ba hu, derei artistic innovation and creativity hauha, puotsau ro experimentation with form and style, experimental writing. Sitsüwa baya kedodzü experimental writing hauha, Tenyidie kethu nu rei, geizo nu rei, nu dodze nu rei, rüsie nu rei, kekrei kekrei kecüko nu dodzü morosuo tenhie, sikecü le. U diemvü bu meya palieketuo la. Kekreilamonyü hakemhie kecü nunu diemvü meya palieyakezha la. Diemvü nu genre tsiu puorhi kekreikecü mu puo style, techniques, forms puorhi kekrei kekrei di krakuokelie. Diemvü meya miemie mu rhi chü se chü keba zasi puo kecü la. Tsie mehoshü ro, kethu hau nu tsie chü se chü la sü morokesuo. Geizo nu rei puorhi kekreikecüko se di, nu do nu rei, rüsie nu rei. Süsie critical writing hakemhie hako nu, tsie rei chü se chü sa la sü morokesuo bakecü, süha ngu bawe. Kephrünuoko ler university nu kephrünuoko ki mhapuo pu meyakezha. We diemvü phrü ba si, u dieu phrü ba si, di leshü phrünyü mota, morei thunyü mota ro uko kita. Phrüshü moro puorei kethu nu rei mhathu, u mhathu vilieketuo puo kere nyi zokecü la. Süla nko kehoupuorei, ba hurei phrülieketamia, mu thulieyakezhamia, leshü thuzhie zocie kecü se nieko ki chaya hauha morosuo bita zo kecü la. Khunhie puo a ki pukecü rüpfhünuoko ro mha kekra mese meho rei baya. Di la vo Ura Academy nu uko role. Ura Academy nu library hauha rei mehoya si. Tsie university library nu, puotei puo ki we Tenyidie section nu vo ro, leshü we toto, mu puotsa puo za puo chü di khapie bakecü ngu, mu hauha ngushü di rünu mo. Süla thedo puo lelie di tsie Ura Academy ze di leshüda chülie kevi de se ler nko library section nu chükelie, chülie bawe. Derei teicie kepra se ler kebau, se la ler, se ler kebau, se la ler ba zo mo mu. Süha la book production, publication division kokro, publication continuity hauha. chashükecü kinu rübei mo di publication continuity hauha chü baliro vituo nhie kecü le, siro Tenyidie se keba, n züsie Tenyidie se keba college puo kenie nu vo, mu vo di uko library section hauha rei mehoshücü. Discipline kekreiko ro library nu leshüdako khapie uthuo u rack, ndie, sü kekrei kekrei di chüpie zhü, chü prie pie zhü, book coding, puo number puo seya, süha rei chü menuo se bakecü ngushü derei la Tenyidie section meho lashü ru, vo puo keki puo leshü, puo ca puo za kechü, codingko rei chü menuo mo, kro puo nu coding rei ba mo. Süla, a mhodzü nu pushü, puo pu bakecü kemhie, a rei, I'm very direct. Hauha ngushü di rünu mo. Sizüla a mia kro puo ki, university nu rei kemhie, leshükiko nu rei kemhie, kekreikecü nu, collegeko nu rei kemhie, thie we, kemekokecü la mo we, derei thie we u subject hauha kekreiko ki tsüta mo, discipline kekreiko ki tsükote si mo ho, rünuokote si mo ho. Süla a mia kro puo ki pu di uthuo u dieu rhushü mo liro, uthuo u dieu khrieshü mo liro supuonie bu rhushü, supuonie bu u dieu khrieshü pie uko tsüshütuo ga. Step motherly treatment. Siya, mhapuo le pecükecü morei mhapuo le kerünuokecü hauha bu ba molieketuo la, nko thuo kerie chü u dieu mia mhodzü rhushü khe. Nko hauha nu rei u dieu rüguolie morosuo we, kecü hauha rei se di pushüya. Mu library needs hakoha cater chülieketuo la kepusie pu rei publication division hauha tazhie zo morosuo kecü nu ba, uko rüpfhünuoko ISBN hauha rei chülie di publication la nu chülie holie liro vi se tuo nhie kecü rei le kekreilamonyü hauha gei puo mesi, puo value bakecü la. Thehie chü huoniehuo nhie nu bie pemvü zo zie zocie. Kere di u die mu, u die rüguo mu chü kemeya zhü zolie khe. Süsie thuyie kechü nu rei u rhie chü lashü khe, kecü süha rei se di nuko nu penyüshüya ho. Siro leshü kethu hau kepu keba ki, mhayo puo se morosuo bi keba puo, glossary of terminologies. Discipline kehoupuorei puothuo puo terminologies, jargon, puothuo puo expression, puothuo puo vocabulariesko ba phreya. Thakie puo, cie PhD chükeba research methodology hayo ha rübei zorei kidepuorei puo terminologiesko ba si, PhD chükebako süko si bate. Mu hakoha kengulie, thuyie chülie di glossary hakoha book form nunu se par u mhatho mu u dieu bu metsü mecie, siro u dieu rei chü kemeya, mu chü pekralie, chü pekra salie tuo nhie, kecü le. N züsie Ura Academy kethumia mu kezomiako la pekuo di program puo keseshü mu hauha mhatho kezha se puo nhie kecü a le. Kekreilamonyü mhatho hakemhie tsüko geinu kephrü, the habit of reading, the culture of reading nu morei kethu nu rei kekruhi selieketuo cha puo kecü la. And I feel and I think this is a perfect platform to foster the culture of reading and to support writers. Program hakemhie kecü morei festivals for writers, festivals of literature, of language, hakoha geinu morei awards, kevi zhakhra hakoha rei keselie di u dieu, u die mu chü kemeya la salieketuo cha mu kethumiako rei nu bie pemvü salie kevi cha kemeya se puo we kecü a le ho. Sitsüla hau bu puotei puo rübei la kesekeshü mhatho puo rübei ta mo di continuity hauha chü volie morosuo bi kecü le we mu hauha nu thehie chüshü tse hauha nu thehie chüshü tse, meya se palieketuo cha bakecü ngu ba. Süsie rei rüpfhünuoko mha kekrei puo la liro, nieko phrülieketamia tacü la, nieko kepethamia takecü la, vor di Ura Academy platform khrükhro nunu academic seminars, workshops hakoha puotei puotei nu keseshü ro vi setuo mu kecü rei le, vor kenou sishü, mu hauha chülie morosuo bi nhie kecü le, hauha bie pie exclusive sewa zo morei, themia kehoupuo bu rei vor participate chülie kevi. Mhatho hakemhieko geinu critical thinking, analytical thinking hakoha promote rei chülie vi ba. Mu mhapuo la liro hako geinu, nko leshü production, publication nu rei kekhruohi selieketuo puoca vi se ba kecü la. Die thela nu a mha u kinyi puo kenie se nieko ze kezashünyü. Tsie uko department khro nu Creo Club haikecü puo chülie di ba, mu hau keleu liro, u kelhouzo puorhi kekrei kekreikecü se, ba hurei skill based mhatho se puotei puotei nu kephrünuoko bu silieketuo la pesieshü, club hau khro nu digital platform hakoha rei leverage chülie di, hako geinu nko kelhouzoko u dieu rei promote chüketuo leyawe. Puotei puotei nu career guidance hakoha rei se morosuo se ba. Süla mhatho hako chü khrelieketuo we nieko pete, nieko kekhruohi se morosuo bawe kecü se nieko pesishüya. Club hauha rei school board nu approve shüwate. Siro tsie hau pu pezi za baluo nhie derei vor kese mhalieya kemo la hauha pushü zotuo. Tsie mini museum sikecüyo puo, tsie kinu initiate chüshüzie, artifactsko tsie kinu kenguzhie, hagei hanu themia kehoupuo bu rei vor u dieu, u dze, u kelhouzo silie nyü kecü la. A hau kejü nga moto di süla nieko ki mha puo chashünyü. Süla mhanu nieko kehoupuorei hauha si di nieko nu hülie we liro, mhanya mara kehoupuorei puo kenie zorei, if you want to contribute, nieko kha ba mo ho. You are most welcome. Because nieko u rüpfhünuoko ta tsü la menga moto di süha nieko ki pu ba ho. Siro mha kekrei puo la liro, mha u kenei se puo, nko kepethau late Dr. Satuo Sekhose, mu kepethapfü late Khrie Sekhose, unie kikruko mephru mevo zo di, süki rüka khapie u department nu nko pfopfü, kepethapfü Khrie zha nu, kephrünuomiako bu vi kehie mu u nou mvü di, vi kehielieketuo, hauha chülie morosuo bi mu, siro u dieu la uko nu metsa pekrei zo di, u dieu tha bu vi kehielie morosuo di, tsie scholarship puo pesiliete, mu scholarship hauha za thopie Khrie Sekhose Postgraduate Scholarship Tenyidie siliete ho. Siro scholarship hau ngulie kerietho, parameters kekra meho di, tsiedo kinu puo sede chü di ngulie keriethopfü za ro, Jiesenuo Kiekho bu nguliekecü chüliete ho. So a die thela nu nko puyakecü, u dieu u vie, keviu u ya siya. Mu hauha bu die kevi puo, die kezivi puo idi putuo kecüu rübeita mo di, nko pete, nko hie chü di u dieu bu memia, mu u zaki ze di, rüpfhünuoko kro, kepethako, thiedzü ki rei u rhie chüsakuo di, u dieu pekrulie, rügulie, mu chü kehielie khe, keviu u ya zo kecü la, nieko pete pezie ho. Therhukepfü kehoukeseu, siro Ura Academy keseko, u kepethamia vorkebako, mu thie kepetha chü di vorkeba mu u kezemiako pete. Therietho nu kethezie mu zapuzayie pete se di u rheikeshü mu chükeshü Kepenuopfü Jihova tsüshüya. Siro thie puotei kezha, puotei kevi hauha se a kechü la, Tenyidie Pederüchü va 55 kechü kerhü hudo siro Ura Academy rüpfhünuoko pezie kecü se di pushüya. Thie pushünu di se di a pelekeshü, leshükiko nu Tenyidie kese thau mu nunyü idi se di a peleshü, mu hieko mia kro puo peleshü, süla a mezhü zo di a nunyü tsayo puo kenie se di kepu kecü sü chütuo. Uko kehou keseu rei pushüte, a liro Rüzhükhrie Government Higher Secondary School Kohima nu, khadu 6 nunu 10 ketso Tenyidie kepetha sü chüya. Hieko secondary level nu, hieko hanie mia kenie bu kepetha chü ba. Hieko leshüki nu a thie pushünyü kebau liro, mu keputuo thazhü liro, a thuo a leshüki thau nunu puta zhie, mu süla a leshüki nu kemhie ba shi ikecü rhiu nunu putatuo. Leshüki kekreiko, uko kekrei za balie vi, mu leshüki kekreiko kemhie di ta zhü shi a sü si tso mo. Derei a thuo a leshüki rhiu nunu mhaca kro puo sü se di uko keze di ketso putatuo. Hieko leshüki nu zocü khadu 6 nunu 10 ki ketso, kephrünuomia mia 508 u za rupie ba. Mu südonu Tenyidie kephrü se keba mia 217 ba. Hako donu uko Tenyidie kephrü se kebako donu u Angamimia ha se di, Tenyidie se keba kekratho chü ba. Süsie nu liro Chakhesangko ba, süsie Zeliangko huoyo Tenyidie ze ba, süsie mha u kenei puo tse, u Tenyimia kemo, rüna kekreimia, u ramia kemo kekreimia, kro puo rei Tenyidie ze ba, mu ba hurei, vor di u ze tuomia chü bayakezha kro puo vor di Tenyidie ze ba. Mha hau la u kenei kerükrü puo mu hau mha kevi puo kecü süsü le ba. Uko thachüte icü mo, derei uko rei uko rhie chü di, uko kevitho chü di, uko Tenyidie phrü mu thu do zhüzhie. Mu mia kro puo zo we, uko Tenyimiako ki rei vi rükrüko bakecü süsü rei ngushü di süsü ngu di u nei ba we. Mha puo u nou tso kemo, mu rünu kemo puo tse, u Tenyimia nuonuo kro puo Tenyidie selie mo di Old English mu Hindi kephrü hauha se bakecü süsü ngushü. Mu süla hakoha ngu di u nou rünu mo, mu u nou tso mo. Derei kedipuo la haidi si idi meho vokecü ki, uko kephrü, Tenyidie kephrü hauha khadu kerünuo nu bakecü ki selie moketa la, khor khadu kerükrie nu khorkecü ki sekecü ki uko la reta, mu uko chülie reketa, mia holie reketa, süsü ngushü süla Tenyidie mia kro puo, uko Tenyimia nuonuo kro puo Tenyidie se mokecü süsü ngulie. Süsie mhaca kekrei puo liro, kedipuo la kephrünuoko kro puo Tenyidie se mote shi idi meho kevo ki, uko Tenyidie nu diezho, diekhu mu dierozu, hakoha sekecü ki uko kethu nu lekecü ki chüre setakecü, mu u kevü setakecü, u la retakecü süsü ngulie. Mu uko cie teiu nu leshü kephrü kemetsa thor zhütakecü la, thuo ngu pekralie mota liro, u zemia ze di kemetsakecüu nu rei kemetsalie retakecü süsü ngushü. Süla mia kro puo liro, u leshü kephrüu nu thuo ngu kralie nyükecü la rei vo di, kephrü kekrei ze batakecü süsü ngu. Uko cie khadu 10ko kephrükelie, hievi hiesuo tsünu ngukelie, leshü kephrümiako kemetsa thor zhüte, keti thor zhüte, mu thuoyo puo geinu zo shierei mha kekra kekrei baketa süsü ngulie. Mu khor di top 10 mu 20ko mehokeshü ki uko thuoyo puo, thuo kenie nunu kekrei seketa, mu mia tsolie mo seketa, sikecü kro puorei ngushü. Süla mu bahurei uko Tenyidie seyakezha, Tenyidie kephrü se bakecüko, a a si tso mo bata mo kishi, derei a lekecüu liro teicie puo, thuo 67 ngukelie sü se di, Tenyidie kekratho cie ketso, a kesi zo zü, sü se di kekratho chü vorzhie. Mu subject kekreiko, kephrü kekreiko mehokeshü ki thuo 100 donu 100 ngulie. 100 donu 99, 98 idi ngulie ikecü süsü ngu ba. Mu süko ze di uko kemetsalie retakecü, mu süko ze di kemetsakecü ki mia tsolie motakecü, sikecü kropuo ngushü. Süla kephrünuo kropuo süsü la rei u kephrü kedipie vo di, mia ze di kemetsa morosuokecü la rei, kephrü kekreiu seta bate nhie ikecü, sikecü kropuo rei le. Süla a thuo, a kitsa thuo nu uko kepethamiako ki chashü kenyü puo tse metha uko rei, puo thuo cüdo rei uko kepethapfü rei puketha kemhie di uko rei uko kitsa die chüliekeviu nu kekrü kepezha seta mo liro, uko rei uko kitsa die, hoyo, uko kephrünuoko rei khruohishü ro kimhie shi ikecü süsü rei le. Mu uko Tenyimia ha, uko dietho, mu uko petsü sekecü ba zü la puotou ro puotou, moro kekrüta zü sie sünu mhapuorei khalashü motakecü, sikecü tei kropuo bayakecü la, uko nuonuoko bu sikecü kropuo nunu rüzalieketa tei nyi mo, sikecü kropuo nunu mia tsolie moketa tei huo nyi bata mo kishi ikecü rei le. Süla uko hievi hiesuo mehoyakezha, uko kephrükelieko nu uko mehoyakezha, uko thuo meho ba zo, u nuonuo Tenyimiako leshüu uko thuo meho ba zo. Süla uko nuonuoko rei ngumezhie, mu uko leshüko rei mehokecü ki, uko suo bita zo mo zü shie, mu thachü bita zo mo zü shie, kekrü pezha thorta zo mo zü shie, uko chüliekeviu nu uko khruohi rei vi nhie ikecü sikecü a kele puorei se di kezashü. Kephrümiako khor di, kephrünuoko khor di khadu 9 nunu sede di, diekhu mu dierozu mu diezho hakoha ze sede ba. Khadu 6 nunu 8 ketso liro, Nagaland Heritage ikecü puo ze di uko geizo kropuo mu thedze kropuo phrükhor ba. Mu hakoha vi mote, morei hakoha uko khruohilie mo bate ikecü süsü kele nu rei pu tha mo. Hakoha rei uko khruohi se ba, uko bu mha kekra rei silie ba. Derei a kele puo tse metha uko khadu kerünuoko nunu zorei, sede di diezho, mu diekhu mu dierozu hoyo, se di uko bu sedelieta tse, khor di khadu 9 nunu sedekecü ki uko la rüphita zo honhie ikecü a kele puo se di kezashü. Kekreilamonyü uko süko phrü ba di thedzeko, geizoko rübei phrü ba di khor di khadu 9 nunu diezhoko mu diekhu mu dierozuko zekeshü ki uko süko uko la rüseketa, mu uko la rü motoketa, kesa kezhükecü kemoko süko sü kethu keru nu lekecü ki mha kekra nu kekrü baketa mu kekrütayakezha süsü ngulie. Süla uko chashü kenyü tse metha chülie vituo ro, kerünuo nunu, khadu kerünuo nunu uko bu süko sü sedelieta, kerü kropuo sedelieta ro uko diezho kikruko, morei diekhu mu dierozuko süko sü sikhorlieta liro kethu nu uko la rüphi mo di thulietuo nhie, mu chülietuo nhie kecü süsü le. Süla uko kerükrie nunu süko sü sede zo morei, uko kerünuo nunu mhasi kecü kropuo sedelie rei vi nhie kecü sikecü le. Cieki khadu 9 nu kephrüda liro, sekeba nu do dze se ba, süsie diezho mu kezo mhathu se ba, diesuko, süsie diekhu mu dierozu süu se ba. Süsie khadu 10 nu liro, netheya, diezho mu kezo mhathu, diesuko, diekhu mu dierozu, hakoha se ba. Mu hakoha meho bakecü ki hakoha vi mote, morei hakoha tsi mote ikecü süsü rei mo. Derei a kele ki puo uko, a rei thiedzü teicie 20 ki puo voketa ki leshüda phrü vorkecüko, se vorkecüko puo, cie rei süko se ba zo, mu süko chü kesa lalie mokecü, mu chü kehie lalie mokecü, sikecü kropuo ngushü. Süla uko chülie vituo ro uko leshüdako rei chü kesa lashü, chü kehie lashü, mha se ba morokesuoko rei se bashü, khawa morokesuo kropuo rei khawa morosuo nhie ikecü kropuo rei le. Bahurei vor di kezo mhathu nu, English nu mu uko Tenyidie nu mha kroyo puo kekrei za par baketa, essay kethuko shierei, morei peyo dzeyie leshüko, morei kethezho dzeyie leshü kro puo, süko thu vokecü ki uko liro hadzü leshüdau medzi tuo di süsü se batakecü süsü ngulie mu, vo di Englishko mehokeshü ki mha kro puo chü kedi lakecü, chie mu chie chü bakecü, süko sa se ler di ba bakecü, süko sü kro puo ngulie mu, uko kepethamiako leshüdau nu kikecü puo ba shi, süyo ha rübei se di petha bata zü shie, uko nuonuoko süsü uko kephrü nu rükrielie mo, morei chü kehielie motalie vi kecü cha kecü, shikecü kro puo ngu bakecü süsü ngulie. Süla puothuo leshüdau nu sümhie tuo mota zorei uko Englishko nu mhachü kehie batakecü, morei cie teiu nu kimhie di ta zhü shi, uko rei sü rhei kinu pethata zorei vi zo nhie ikecü, sikecü puorei a kele puo se di kezashü. Mu pukeba kemhie di uko kepethamiako, uko rei uko kitsatie, uko rei uko thuo uko chü kesa lalie, mu uko thuo uko chü kehie la sa, sidi u nuonuoko petha ro süsü vikotuo mu, cie mu chie kimhie di ta zhü shi, mu kepechü tuoita zo mo di, uko rei chülie keviu nu, u nuonuoko rei khruohishü mu, uko kephrünuoko bu rei sünunu vi kehielietuo, vi kehielie ro vituo nhie kecü a thie a kele tsüko sü se di kezashü ho nieko pezie. Nko puoteiu ta zhü zo mu huomia merü rei bata meciete. Derei kengumezhie di huoyo kepfhe za di nko mhathochie hau tsilieta di süze nu nko puo mhacüta ro zhü le thate. Mu tsie nko nunyü puotei seshü ketuo thelau eno Dzüvisato Savino, Assistant Teacher, Jirieyo School, bu puotei selietuo, süsie nunyü rüchü isi ba mu nko mia pete puotei seketuo hanu u nunyü kepuketuo chüre mecie. Derei huomia puotei seshünyü bi mu u nunyü bi di sier puotei seshünyü ba ro, mia puo kenie we puotei selie vi. Di süsie nu nko rükhro die nu lieta isitatuo mu nieko puotei seshünyü bi bakezhüko sü le thalie. Mu tsie Dzüvisato Savino bu puotei selietuo, puo siu sierlie vi ho sidi. Therhukepfü kehouki seu, Ura Academy krütamiako, u kepethamia, u dzüriemia, u kezemia mu dieu kekhriemia vorkeba pete, puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie we, siro mhathochie chükeshüko rei kepezie pushüya. A thie se di kepuketuo ro, a thuo a dze, a mhodzü pukeshü kemhie di, a ro CBSE school, leshüki nunu te süla CBSE nu kimhie di hieko se sedelie shikecü, süko kepu pekrakecü chütatuo. Nunyüko liro, hieko ro khadu 6 nu 8 ketso rübei Tenyidie ze bate süla, nunyüko a le seketuoko a mhodzüko puwate süla, a süko kepu la motatuo. Vo di nunyü dieca puo thela nu kepu lashütuo derei sizo mo ro, kimhie di, leshüki nunu Tenyidieu petha ba shikecü süha, sünunu a dieu kekra zatie sü metsitakecü chütuo. Hieko Jirieyo School liro hadzü NBSE khro vor di rüdi se di CBSE Central Board khro lete mu süteiu nu, Tenyidie se di kephrücha chülie vikecü subject puo chü di pethalie vicü sü ba mo. Süla puotei huo sidi Tenyidie leshüki nu petha mo vorte. Siba di principal puo vor, Aomia puo vor mu puo ro dieu se di Tenyidieu se petha morokesuo puo nunu nei di, mha morokesuoko peta sede mu süteiu nu, bahurei nko leshüki boardko NBSE shierei Nagaland University nu Tenyidie department mu linguistic department siro mechü krotho ASU, AYO, APO, Ura Academy mu TPO hakemhieko ki zhapu leshü, recommendation letterko pielie di süko ketse se di sekho di Delhi nu khashü di teicie 2019 cie Tenyidie pie se di CBSE khro leshükiko nu pethaliekevi sü chülie mu sidi teicie 2019 cie Tenyidieu se di CBSE leshüki nu petha sedekecü chülie mu a lekecü Nagamia yietse dieko donu, NBSE nu pethakecü, CBSE nu seliekecü, nko Tenyidie hau kerietho meciekecü sü le ba. Leshükiu nu khadu so, kepukeshü kemhie di khadu sorou nu thetha ketso Tenyidie ze keba zo mu sünu rei, sorkari mharhü, sorkari policy, third language policy-u medzi di, third language ba morosuota mu sü teiu nu kerieki ro Sanskrit rübei se di, mechüu bu, peteu bu sü zekecü chü vor derei Tenyidieu tsiro Tenyidie mu Sanskrit pie u bu kedaliekevi sü chüpie ba mu tsie ketso meho vorzhü teicie kepra kephrünuomia kezashü liro, 45,000 nunu vo 55,000 doki Tenyidie ze ba bakecü sü chü ba. Uko leshükiu nu Tenyidie ze bakecü seyie yietse kekra ba mu süko se di kepushünyü Angami, Ao, Chakhesang, Zeliang, Pochury, Rengma, Sumi, Lotha, Chang, Phom, Konyak, Sangtam, Yimkhiung, Mao sidi Nagaland nu bakecü nko Nagamia yietse 13 mu Mao sa isidi yietse 14 Tenyidie ze bakecü chü hako peteko class puo nu ba phre si mo derei khadu sorou nu thetha donu tribe hako ba phrekecü chü süla hau rei se di kepesishü mu ba hurei nko Tenyimia kecüko, nko nuonuoko, mia krünuoko, u nuonuoko ketse la pie süko bu Sanskrit zetata kezhü chüya, derei yietse kekreiko liro u nuonuo ketsepie se di uko bu Tenyidie ze bakecü chüya ho süla sürei se di pesishü mu ba hu shierei yietse kekreiko vor di uko die ze bakecü, süko rei mu, yietse kekrei nunu, tribe kekrei nunu, u kiya chü se vor di nko Tenyimia kinyikelie mia krünuoko, mia zuonuoko, u nunu se di, u nuonuo bu Tenyidieu silie morosuokecü nunu hau rei ba se di, kepu bayakezha la hau kenei puo we kecü süha rei se di kepushü. Teiciu nu va puo, kephrünuoko bu u kepethamia pete ze keseliekevi tei puo, u krünuo ze sa di u kepethamia ze keseliekevi tei puo khashüya mu sü teiu nu Tenyidie ze bakecü mia krünuoko vor di, kepukeshü kemhie di u nuonuo bu Tenyidieu silie morosuokecü nunu krako bakecüko liro tribe kekreia nu nhü se vor, u kiya chü se vor Tenyimia chükelieko batakecü süsü rei ngushü. Nko thenu thepfu kenienie rei Tenyimia zokecüko rei, dieu, u bu Tenyidieu silie morosuokecü nunu sü tsa se batakecü, sü ngunguya, derei seyie kekreimia yietse kekreiko vor di uko sakelie, u Tenyimia chükelie süko u nuonuo bu Tenyidieu silie morosuokecü, nunu krako bakecü sü nguya. Hieko liro, kho di khadu sorou nunu sedete süla, puo difficulty level mu puo thau mehoshü liro question paperko shierei morei, assessmentko nu shierei hieko rünuokecü nunu chüya mu leshüdau zokecü mu syllabus-u zo liro hieko rei Nagaland Heritage-u se ba zo mu sü medziya zo. Derei, chü perü morosuoketa la, mhakro puo sidi chü, kerü zalie di uko bu, phrü mu thukecü süko chü votaya. Hieko, khadu sorou nu a bechü phrüya, mhaphrü puo nunu 10ko phrütuo, süsie dieu si motuokecü kro puo baketa la, dielu yopuo one word syllable yopuo rübeikecü, word süko thuyie chüshü di uko bu süko phrü, uko bu süko rünyü ba di süze nu, syllable kenie bakecü sümhie cüko nu pa süsie süze nu, le di, leshüda du thupie kebako thedzeko shierei kepukecü chüya, kho di kerükrie nunu, khadu sorou nunu zeketa la hieko mu yietse kekreiko rei va puorei u die pu chie mokecü, sikecüko rei vor di Tenyidieu zeketa la hieko pethakecüu liro, kekra di nunu petha morosuotaya, mu puotei kekra tsatie khe sünunu petha votaya. Derei pethakecü nu zorei phrüshü mu sidi kekra di nunu pethata explain chüta si zoya mo. Derei dieca puo phrüshü mu chüliekevi chie dieca pete thuyie chüpie se di kephrünuoko tsü di uko bu süko nu phrü di uko bu süko pie se di kekra di nunu kimhie di dieca süko uko thuyie chüpie keba süko bata liro kekra di nu kimhie di sentence diecau chülie vitatuo shikecüko rei uko bu rei lekecü, pukecü, mu die, bahurei dieca pu reketako uko bu a sie pu la mu pu la lakecü, u sie pu la mu pu la lakecü sü chüya. Leshüki kekreira nu rüdi se di vorkecüko, uko la rü Tenyidie uko la rü setaya kekreilamonyü hieko liro, 10 di 12 thau khadu 1, 2 nu zeyakecü textbook nu bakecü süko ha, a süko ha meho di uko bu süko nu rei se di uko petha bayakecü la uko la rü sekecü chütaya derei, mia krau dzevi le di hai moro krei mote kecü kele nunu rüza di uko pethakecü chüya. Süsie hieko puotei ngukelie teiko nu, yietse kekreiko rei ba sete hieko ro süla mha kekrei kekra chülie morei mhaphrü numbers 1 to 10 we seyie yietse kekreiko die nunu se vor di uko bu classroom nu pethashü di keze di yietse kekreiko, die keduo puorei siliekecü süha chüya mu sü chükeshü teiki uko rei uko nou mvü krakecü, bahurei yietse kekreiko rei u nei se di mu uko die pete si morosuo we kecü kele, sü se di uko ki puyakezha kemhie di uko nei se di süko rei chüshükecü chüya we. Süsie, hieko leshüki nu pethayakecü liro, hakemhie di rüse di petha bate süla a nounyü tsa di kie mha kekra pu tha rei, mu a kereko kekra pu tha rei, nieko la sü puoca nei se motatuo, süla a süko pusa motatuo, mu nounyü yopuo, thela nu nounyü yopuo pushü kinu liro, nko bahurei, haki ha vorkeba kekra tsa di khirei, mia krünuo chü di vor bata mecie mu, u nounyü se bakecü yopuo liro, kitiekinu chüliekevi chie, u die nunu, u nuonuo rüchüciekecü süye ha se di kekreiko rei kepushüte we, derei nounyü süye ha kepu lashünyüya. Nko yietse, u kiya chükecü teiki, kishükiya chükecü teiki, thenu thepfunie yietse kekreita liro puo kere kro puo bakecü süsü siya, derei uko Tenyimia, mu Tenyimia keriekelieko nu we, chüliekevi chie kitiekinu u dieu se kerüchü pekraciekecü, mu kekra die, die kekrei siliekevi sü, leshüki nu vo di silievi ba, derei u dieu siliekevi, puo cha kemeyatho mu, kepenuotho mu kerütho methuo nunu siliekevi sü, kikru nunu, u nuonuo u krü geinu siliekevi süha süla nounyü süye ha se di kezashü mu mhapuo se di kephrünuoko ki puyakezhau liro, yietse kekreiko ki rei puyakezhau liro, nieko Tenyidieu sikelie hauha ze keba la u nei se, si pevi selie morosuo, die kekreiko rei si pevi selie morosuo ho, derei nieko si morokesuo liro, nieko krü dieu, u krü dieu mother tongue si perei morosuo ho kecü süha, u dieu geinu nounyü bakecü la süha pie se di, u nuonuoko ki rei pushüya mu mia krünuo vor di kepethamia ze keseyakezha teiu, PTI teiu nu shierei nounyü hau se di mia krünuoko ki rei pushükecü chüya mu, hako geinu, haikeshü teiu nu mia krünuo rei mha kekra le salieya nhie kecü sikecü rei ngushü puo sieza di kese liro, die kevi rei pukecü sikecü rei rünyüya süla nounyü haye ha kepu late derei kitiekinu chüliekevi chie, u die nunu u nuonuo u krü u siezedzürie ze kerüchüciekecü süha se di kepu lashü puotei kevi hau la nieko pezie we. Puotei se zo ba zo monyü, themiako merü za mu puotei se zo michie ta zo monyü. Sita ro, tsie thela nu rükhro die, nko kechü kepu mu, u kepethau, daso puotei huoyo cha puo tsü. Puotei kezha puo ma kere hau nu Ura Academy chatako themia vor petsa sete. Sie phichümia za nu mia puorei sier di, dieca puorei pu moro sükisü tsi mo za zü kemhie. Sitsüla a si mo we derei phichümia za nunu, Ura Academy chatako za nunu, dieca puo kenie pushütuo mo di sier tha. Thie uko kehoukezhü session kerieu nu rei meyie se di, uko kehoulie, diekepunie chü se zhü mia kenie, Asano Sekhose, puo NBSE nu teicie 10 ze di ze chairman chü vor. Mu puo teiu nu mha kevü kebu dzü puorei si mo. Problem kekra zhü, dietho mo, metho mo, bias, jealous, morei mha chüzie department nu problem kekra parya. Di puo tsüko pete overcome chülie di thie vo hanu diepu. A süla puo ze kerüchüshü puo nounyü kekra, no suggestion kekra khashü ho mu, tsüko dzü kethu nunu khapie Ura Academy tsüshü morosuo. Suggestion, puo scopeko, no tsüko dzü uko chathashü morosuo di puo ki pushü. Puo mha kekra pu voshü mu u nei sekecü nu Ura Academy kehou vor ro, kepethamiako mark kha petsashü di kephrümia bu mark ngu petsa zhü nu tsü dzü pu seya mu uko teicie kepra tsü dzü ketahorzhie zo mu vi kehie memiezhie zo. Sikecü la puo pukecü nieko puo tha chü mo di puo keviu nunu mark khashüliecie zü puo thie rei pu tha. U themia pete u tha chü nyi derei kepethamia keviu meho di mark khashüliecie. Tsie thie 12 nu kevitho chükeliepfü puo Tenyidie nu 99 ngulie di, sünunu Tenyidie nu zo kemo puo 12 nu kekhotho chülie di krütamia kekra u nei ba. Tenyidie nunu 99 ngulie ho. Hakemhie di uko mha chükehie kho morosuo ba. Süla nieko kemezhiedo chüse chü di mhachü morosuo. Uko kepethau Hovithal rei puo themia, puo Science College nu rei kepetha chüzhü dze pushü. Süzo kemo puo ATI nu, Administrative Institute hanu ha puo teicie kekra hanu lietho chü vor. Human Resource Development Department nu kekhotho puo department nu puo experience ba se. Puorei puo nounyü kekra pukeshü la pezie we. Siro, tsie nieko kepethamiako kekra college nu, university nu nieko experienceko se vor di keza ba. Hakoha meyie se, mu uko hakoha keze di kekhro chü vo morosuo. Textbook problemko tsü rei kepushü. Uko Ura Academy textbook division puo ba. Mu thiedzü liro textbook ha print chüshü di pie vo dukan kekreikecü nu zeya, derei tsie we uko thuo uko ki hanunu ze thate. Dukanko bu rei pie morosuo ro vor hanu pielie ba. Mu hau chükelie hanu silie liro kijüu tsate shi, kijüu sesa morosuo shi zü sikeba la chülie ba de thiedzü ro uko sü chülie mo. Sikecü nu kiu tsate shi, kiu ba mote shi si mota, sie kephrümiako bu tsienyakecü chü ba di tsüko tsü mhakuo puo improvement chü morosuo di uko tsü zü chü ba süla textbook department division nu rei syllabusko chü ba, puoteiu ze rüdi kezhü ze di syllabusko rei chü kesa mokesuo. Süsie proficiency test modelko, teachers models hako chü mokesuo, thepieko keza pie se themiako tsüshü di kekhro di kepethamiako kesimiako bu uko tsüko tsü chü ba ho. Sikecü la nieko suggestion ba sie kethu nunu khashülie di, uko syllabusko shierei, uko leshüdako shierei se mokesuoko kepulie. Siro tsie uko kepethamia puo Rüzhükhrie nu kepetha chü di khor di pu ba. Derei uko peteko rei si ba, Nagaland Heritage Study, hau liro class 1 to 8. Hauha liro uko department za la nu bepie uniformity, sidi tribe kekreicü pete yie tseko pete 17 bepie kemhieta. Sidi u bu medo chülie suota. Sidi thedzeu nu se vor shüzhü ki u kru kemoko puorei khasa shüwa. Thakie puo, uko u Tenyimia, Tekhu, Themia, mu Terhuomia keze krüpuo no, kecü dze hau nu uko class 8ko syllabus nu hauha thu vo zhü ki uko zovü, Tekhu bu uko zovü tetsülieta. sü thuata. Sitsü la uko hau kepu vo di, hau hai mote, hie Tenyimia tekhu kesie mo tsüya moe, hieko puo zo vo tetsüla kemo la puo pie miaphou khro nu khruate, kiapuo nu hau tetsületa, sidi sie ukoe protest kemhie di chü serta. Mu hau kepu kevo nu yie tseko puo liro, uko rei uko dze kemhie di uko krü kerhe, derei uko tekhu bu uko zo vo tetsüla. Mu sü pie se thezho puo chata, sü se uko nuonuoko bu thedze phrata. Sikecü la hauha mote di uko Ura Academy kerüchü vo di hauha bekedi zhü mo sie APO ki putuo, ASUko ki pushütuo, sidi hako protest shütuo, sidi department ki sikho di uko rei tse bekediate. Mu hakemhie kecü, u kru kemoko pele khashüwata, uko dieu we kho sewate, derei uko pie la zo uniform teiu nunu, hau yie tseko puo, u deme ba kemo, mha süko sü ze ketu la shüzhü kiapuo nu uko neilieta. Puo kere kekra ba derei sie department nu uniform tei rhiu nunu pele kesata di, sü nunu uko bu ta zhüzhü nu uko, sele uko nuonuoko kepethamiako bu puotou nunu petalieketuo süsü petalie re di, haicüko puo ze kese ba. Derei uko hakoha rülilie di, keze di, kepu votuo mu, thie nieko kepethamiako, thie rei ndu rei, thehie chü di, uko kikemhie di mhachü vo morosuo shi kepu kezhü hakoha la u nei ho mu, kepu vo liro uko dieu pie se, uko yie tse kerübe kidi Angamimia derby chata kecü hauha teicie kepra rünyüya. Mu ciezü rei CPO mu APOko vortuo, krütamia ho ciezü rei la vor pu rei si mo. Derei die hauha uko mechü de, süla yie tse hako rei pete Tenyidie zo. Süla hakoha chü kehieketuo la, ndu nhie therie nhie, uko yie tseko literature board kekreikecüko ze vor di kehou. N zü sie liro kethumiako workshop ba, ciethie liro rei yie tseko ze vor di kehou. Mu hanu ha yie tse literature board 12 ki puo vor. Mu Chakhesangko rei mehoshü bi, Chokri, Khezha, Pola, uko literature board zo zü die bata. Remako Lower, Upper, uko Rema zorei literature board kenie bata. Zemiko, süsie Lemaiko literature board sü yie tse puo zo nhie zoko rei uko problem hai ba. Kimhie di se vor kesata kecü hauha uko keze di kekhro di chü morosuo. Die hauha pejülieketuo la, Ura dze nu va die ki puo, va se ki puo parta zhie. Uko Nagamia dietho morosuo, hau kehoumia dietho morosuo zü kekra puya, derei uko sükiraka kese zho, uko guidebook, uko thezho ba mo. Sikecü la sükiraka kese zho nu financial management, hakoha thezho kobo leshüda thulieyakezhamia bu thu se par kekhruohi morosuo le. Derei die hako seketuo nu pete Englishko nunu ba, accounts, cash, audit, transaction, budget, hako pete uko die nu vor morosuo sikecü la, Ura dze nu nieko mehoshü liro, khrüpuo nu kerü di khakhoshücie, mu yie tseko pete bu rei u die hakoha kebako khapie kekhruohi shücie. Sidi nu süsü Ura Academy cha ba. Mu chakeshü süsü puoca puo liro yie tse kekreiko bu rei die khashücie zü privilege, opportunity puo khashü ba. Süsie vor di kidi hie die peleya mo di puyakecüko tie dawaketuo la hauha thushü ba. Derei hako phrüya mo di vor hanu tu mo di, mesi cie kezhü kemhie die pupie Ura Academy pejoshü sisi baya. Mu die hauha uko mechü ve. Süsie huomia liro hau ze kehimia die di puya. Derei sü si mo, uko peteko vie zo. Thakie puo, Ura. Puoca mia kedipuo sia si moe. Ura zü puoca sikebako zie hia zü ga. Mia se die puo. Ura means, U means we. Ra means first. Hie vor re, la Ura khamia tsü lho. We are not second to none. Mia vor hie mhodzü lhou di hie vo mia pevi mo. Were mu sünu vo liro sü kehimia die nu tuo sie, were sizü mese. Derei Ura, u vie, sü were zü sü, Ura liro sü, rüsuomia rei Ura situo, Chedemia rei tuo, Pfhüchamia rei tuo, Zochümia rei tuo, hakemhie di, themia kekra Ura kecü ho liro, haki ha die molie vi. Uko hakemhie di morei Ma, Kohima, Pfuchama, morei Merema, hakoha Meremia, Mereko sie uthuo die zü sie sizü mese, kehimia sizü mese de kidi Ma mata, hakoha hakemhie di uko dieu zoe pete pfhü kengupie se Tenyidie chü ba. Süla nu uko hauha pie se mia puo pejo morei siya hie derei u nou meyalie di u die kekreikecü ha die puo kebako pfhü kengulie di kimhie di chü kehieta kecü hauha uko süsü si morosuo ba ho. Sikecü la nieko thie vor puo kerü kere kekra kere chüshü mu hako hai vo mokesuo pu rei shüte mu nieko nunu ro thupie se Ura Academy office nu rei shüshülie. Uko Tenyimia, Tenyidie kephrünuoko krotho, süsie Ura uko Academy rüpfhünuo hau rei thie explanation-u kekrei za ze ke hovi tha liro MA nu sümhoko se rüpfhünuo chüte. Uko kepethapfü liro uko peteko pie se rüpfhünuo chüshü. Derei Ura Academy se kebako zo liro BA phrülie di sümhoko se si ba mu nieko bu kese pekra, kepekro pekra di chüketuo la, le hanu nieko ki bu, nieko office room rei chüpie nieko pfhe ba. Morosuo ro computerko rei khashütuo, facilityko rei khashütuo. Sikecü la nieko kepekrokecü nu thehie chü sashülie, vor nieko office nu rei balie, sidi morokesuoko uko rülilie di chü kehie vo morosuo we. Mu puotei kevi hakoha uko keselie di u nounyü teicie kepra keselieyakezha hakoha puo mare se. Sikecü la u nou kenyüko puotei kekreikecüko nu rei kepulie, morei Ura dzeu nu rei articles thushülie, morei uko radio nu rei zha sorou zü die puya, tsüko tsü nu rei u kelekezhashülie, sükemhie di uko die hauha chü kehiekecü chü voliecie mu thie report sikecü uko Tenyidie hauha yietse kekreiko rei, Aomia nuoko rei kekreimiako rei ze keba dzeko uko kepushü tsüko tsü u nei se ho. Mu uko thehie chüzhü sie kramimia volieketuo u kemerü ba mu kemerü sü khrielieketuo nieko kepethamiako, nieko rüpfhünuoko, nieko gei ba ho süla, Niepuu bu japie tsüshü di uko vi kehie mimia vo morosuo we. Mu keviu u ya, kecüu sü nieko rei puoca sialie vi derei uko kepethapfü tsü pu kezevi se zhü la, süsü rei puoca huoyo a thuo a sikecüu pu sashünyü. Uko vo di u Tenyimia ha keso nyiya, keso soya, sidi kezevi di keze mha kevi chüya, keze kesuo ho, kete kegeikecü ho, u donu ba zorei, vo süko sü keze hie, keze kepekro di sü, mha süko sü chü kemezhüya mu kekhotaketuo ki u, keviu u ya, sishüya shi. Mu sü liro keviu we puo ya rei, u ya rei, u pete ya, u thuo, u ze, vo puo ze hie kebau rei, vor u so zhü kebau rei keze u ve phre, keviu u ve phrekecü la, keviu u ya, sidi nu kekhoya shi. Sizüla uko die hakoha zevi thor mu puo ma nei thor we. Kepenuopfü bu japie peteko tsüshükelieu chülie, nieko pezie. Kepethau n pezie. Vor di hieko thie teisozhau za te vor di hieko ze kepeza ba hieko, mu hieko tarho sikeshüko la n pezie thor we. Mu uko kehoupuo zo shierei, u krünuo u kepethamia ketarho die tsüko rünyülie di tsüko nu mhale sa di lhou peviko sashüketuo le phre khie. Kepuketa kemhie di tsie Rükhro dieu Eli Kikrunyino Liezietsu, Joint Secretary Ura Academy bu nko kerüchü kerkelie süko ketsali di kepushü mu puo nunyüko se di kepu lashükelie chülietuo. Therukepfü, Ura Academy Vice President kepethau Daso, siro Ura Academy Rüpfhünuoko President Dr. Rünguso mu puo zieduoko, u kepethamiako, professors mu scholarsko, siro u dzüriemiako, kekhrie keze kepethamiako, zavipfümia mu thewelieko. Puotei kevi hau ngu lakelie la kethezie pie se di krotho, Ura Academy Rüpfhünuoko rei tsüshüya. Kehouchieu mehokeshü ki Rükhro die isü mu sü concluding remarks hau rei nunu khashütatuo. Mu luki haki kepu vota zorei nieko u mhale kemezhülie nu di chashüya. Puotei telhe, kehou bate mu huomia merü rei baketa ze si mu a thuo zorei merü se thate. Derei puotei hau nu, uko kerüchükelie tsa huo se di kekhro lashü nyü di khor thaliete. Therie nu kenei se di kepethamia chü di vorkeba pete, nieko rhie chü di nu, nieko nuonuoko pethashü, uko tahi tarho keba la, nieko pete pezie ho ikecü se di nieko pesishüya ho. Thie kepethamiako, a dzüriemiako kinu die kevi kekra rei rünyüliete. Mu rünyülie di kehou hau tsita mu tsite isi mo, derei hako, nunu hako, puotsa nyithor, mu keviu shierei, vi moketau shierei, thete chükeshü. Puotei hau puo mare se, mu pukeshüko rei puo mare sekecü la, kekhro la mu kekhro la la si vo zotuo. Tsie uko shüphrü chaza bau shierei academics nu mha kekra rüdi vorzhie. Voketa teicieko nu shierei uko National Education Policy 2020 hako dzeko kepu vor tsozhie. Mehoshü ro seyieu rei chü se chüzhüte mu uko rei puo meleko vor uko va bate. Thie diepukeshüko pete vor di puotsa hau shierei nyü di nu uko kepu vor. Mu siro Tenyidie phrüketuo chako rei, vachie pevi seshüte. Therie nunu, khadu puo nunu shierei vo university ketso phrüliekevi chako zo shierei kepu pedi seshüte. Mu, pelekecü nieko shierei rünyülie di, sela vo di u nuonuoko rei chatha pevi se lashüketuo pele ba ho. Uko kepu ketha kemhie di nu, tsa puo liro, Tenyidie ze mo baketa mu, statistics hau datako mehokeshü ki Tenyidie ze ba moketa sü, diekepuko, die nunu rei, rünyü thate. Mu hau liro, puo liro, kecü nunu phrü mo di nu khor puo la nunu phrünyü rei phrülie mo baketa sü rei siliete. Siro, tsa kekrei puo ro, grammar, diezo mu kethuzo hako la nunu, michie rei baketa teiwo ze kese bate. Mu hau nu le sashü morokesuo liro, kepethamiako bu rei menuo di u nuonuoko rei tahi tarhoshülie. Mu siro grammar se di mha kezha puo chü di nhicuko bu rei michie baketa, morei kethu keru nu rei diekhu diero zu la michie di Tenyidie ze mo baketa sü chüwa molieketuo la. Uko kitsa di kedipuo chü sashülievi shi sü se di nu, myth puo mhie di sü, michie bata mo di, uko bu ngo nu mo di phrüsashülieketuo la, nieko kehou shierei, puo cha, nie cha kekreikecüko nu, u nuonuoko hüsashücie zü sü se di nieko rei ze keza lashü ho. Siro, hakinu, silie kerütho mu, die kerütho nunu va wo sa kekhro lashü nyüte. Uko, süphrüchie, curriculum mapping hau chükeshü ki khadu puo nunu vo die ketso ro u dieu phrütuo. Mu pengou nunu kekra dieu sü ler ba. Mu, sü khadu puo nunu vo die nu NHS morei, Tenyidie sü, CBSEko la rei sü ze mota liro class pengou nu parkecü ki kekra dieu lerte mu sünu, Tenyidieu seketuo, Puo nunu vo die nu phrü mo di pengou nunu Tenyidie se lerketuo sü kephrünuo la re sete. Mu sita ro class 8 nu khorkecü ki morei 9 nu pakecü ki, mo shierei, BA, MA chü, süsie vo di PhD süko chüketuo Tenyidie kephrü cha sü, kephrünuo sü la ba mote. Süla ker di kerünuotho hau nu NHS hau meyie se bate. Mu NHS se ba mo mo ga ikecü nu grassroot evaluation chükeshü se ba mota ro sü Tenyidie thau thachü thor lerte. Mu se ba liro, vo di nu university ketso puo cha bakecü sü ngu ba. Mu kepethamiako bu hau nu mha puo le sashü morokesuo liro, ker di pekhro nu kepethamiako bu nu NHS hau se di nu Tenyidieu phou pevi sashülieketuo. Sü nunu se di le di leshüki nu kepetha sashücie zü sü rei se di keza lashüzhie ho. NHS kese puo kere, puo kerü süko rei kekra kepu vorzhü mu hau Tenyidie rübei mo. Die kekrei pete zo shierei puo kere, kerü sü ba phre zü a pele, mu sü zo shierei, kepu vo zhü zo. Süla uko NHS la di nu Tenyidie class kerünuo nunu khawaketa sü kemichie ba sete, mu thie vorkeba pete Tenyidie kepetha chü di Tenyidie si di bakecü la uko kere zo di ler di NHS class kerünuo nunu puo sede hau de pevi seshücie zü sü pie se di nieko chie lashüzhie ho. Tsie liro NHS yietse pete nu par bate. Hau NHS ro Nagaland Heritage Textbook hau, studies hau la pu tha ho. Khadu 9 nu rei leketuo la nu dojüko chü se zhüte. Mu sü thiedzü liro Sumi Ao Tenyidie lotha idi class 9, 10, matric mu class 12 sidi khashü ba. Derei tsie NHS, NEP khro nu ler di, pfükemeti shü di yietse peteu thuo u dieu chü kehieketuo la nu thehie chü zhü zü nu teicie 2026 sü theciete. Sünu, tribal language 18 we class 9 nu, khadu 9 mu 10 nu Tenyidie lertaketuo puo dojüu chü tsilieketa sü, khinhie kiko, final stage nu lerketa sü ngulie. Süla puotei haikecü puo nu Tenyidieu rei ta zhü zo mu language kekreiko rei chü se chü lerzhie mu Tenyidie bie ketha chüketa sü rei zo mo. Derei hau nunu Tenyidie bu nu sie salie morosuoketa puotei puo ze kese thate nko. Si bakecü ki uko, tsiedo kinu school education kitsa di nu leshü puo vor ba, sünu, die phrükeba students enrollment mu kepetha bakecü sü datau cha bate. Mu ketso kevo ki, Kewhira liro Tenyidie rübei lerkeba zo. Kewhira rübei ro Tenyidie. Thechü kekrei la vota zü sie u thuo u yietse die sü ler ba. Sidi leshükiko ketso kevo ki Tenyidie se ba moketa sü rei sishü. Kedipuo la se ba mota ga sikeshü ki, kepetha ba mo, süsie nhicuko Tenyidie si mo, u yietse kekreita kezhü la sü rei pu ba. Mu siro Tenyidie kepethako shierei u mhasi sü ba moketa la sü ze ba mote le sikecü die rei si ba. Mu sita ro Kewhira nu, Tenyidie kephrünuo ba mota, kepethamia ba mota, sidi uko data hanu, statistic hanu reflect chüshü ro sü, uko Tenyidieu bie ketha chükecü tei puo rei ze kese ba. Derei hau vorlieta ro uko kerüchü la voketuo puotei sü shierei ba. Sidi, leshüki kro puo liro, ba mo mesaketa sü, data sü rei khashü bate. Süla Kewhira uko kepenuotho, valie kerütho sü nu rei chülie mo bata ro kepetse nu voketuo sü rei puo kere kro puo rei ze kese bata zo. Süla puotei hau nu kepethamiako, Tenyidie kesimia mu kekhriemiako, nko hau nu u khrie chü sashü morokesuo puo bate. Süsie tsie foundational learning sünu lerkecü ki, kerünuotho nunu kephrünuo bu puo sede, de pevi selie di phrükhoketuo la nu puo krüdieu sünu kepetha morokesuo sü khashü ba. Puo krüdieu sikeshü ki Nagamese pu ba mote. Puo krüdieu puo mother tongue pu ba. Mu siro nhicuyo puo die sü Tenyidie mota liro puo die sikebamia huo bu nu rei vor leshüki sünu pethata morokesuo tei rei vortuo. Mu siro uko tsie kepukeba kemhie di NHS puo tha hau kerünuo nunu puo kemeviu silie di nu vo university degree ketso bakecü sü kepethamia, sü puo conviction sü lerlie di u nuonuo tahi tarho pevi se sashü mu kephrümia bu rei shie, kra mu kro balieketuo sü mharhü nu keze mhachü morosuoketa thie nunyü kezha sü rei se di nieko ki kezashüzhie ho. Uko kerüchü keba kemhie di, die kepuko shierei pu phre vor shüte derei, kekhro lakeshü hau. Leshüdau textbook hau khakeshüu rübeita mo di nu, resourceko, puo khie puo mhu leshüko shierei pfhü kengu se vor di nu, kepethamia chükecü sü, master of your lesson si di nu, le di nu, u nuonuoko pethakecü sü chüsa morokesuo, sü rei le ba, siro, uko diekhu mo die ro zo sü pu ba, süla kepethamiakoe NHS class puo petha ba sidi diekhu mo die ro zo si motuo zo di chülietuo sizü rei ba mote, süla chülie kevitho sü hau diekhu mo die ro zo hau phrü kepe khepala zolie di, si metsü mecie zolie di le u nuonuoko petha morosuoketa sü rei se di nieko pesi lashüzhie ho. Siro uko, puo kere kekra rei kepu vorta zü kemhie di nu uko guidebooks-ko kepethamia chatha leshüdako shierei chüketuo la puo sedeko shierei, chü vozhie ho. Siro, ler di grammar nu mehokeshü ki uko ciero, diezo mu kezo mhathu kepethau mia nei relie thukeshü puo se ba mu tsie vorketuo tei nu puo vie content hau pete revise shüketuo, puo dodzü süko shierei chüzhü. Süsie, khadu puo nu vo di university ketso phrülie bate we kezhü sü si pevi selieketa shie, kepethamiako Tenyidie across the curriculum süe menuo se di uthuo ketso kesa lashü di nu u dodzüko chülie di le u nuonuoko shierei, chatha pevi sashüketuo sü shierei kepu lashü ho. Siro nhü pukeshü kemhie di, report puo leshüki nu vorkeba sü data sü vorlieta liro mechüu ba hu shierei, Angami Public Organization morei kekreikecü, Tenyimia krotho keba pete ki, dielie süu sü se kepu di Tenyimia rei hu nu kebako bu Tenyidie seliecie sü kepuketuo kerüchü ba. Derei haki nu president, kehou kerieu nu, kepukeshü puo die puo se di, kekhro lashünyü ba, language can never be imposed or dictated sidi puo pushü. Süla sü rei le bacie. Siro kephrüda keweko idi pu tha, mu uko cie mhie ro, kephrüda puo nunu vo di thetha ketso sü chü pevi philie di bate. Mu kekreiko rei, teicie 2026 sü thecie, class 9, 10 süko pete kedi shütatuo. Süla nunu, sü le di nieko nei rei ba rei vi ho. Haki nu a liki haki putuote derei nieko bu a kejo va sünuya. A research paper puo mehoshü mu sünu, kikemhie di nu die sa puo foreign language puo, silietuo ga sü a meho ba. Sikecü ki, mu sü puotei kide puo lietatuo ga süko rei a meho kevo ki thekhrü se die donu isikecü puo par ba mu sü bavüdo krie die mese ki sünu die kesa puo silietatuo shi. Hau a kedipuo la nu NHS zeu mu hau se vor kedushünyü bata ga ro, nhicumia puo vor di uko leshüki nu phrü ba derei puo Tenyimia mota, Tenyidie silie re bata, sita ro, haikecü puorei, dorhü puorei te nhie kezhü nunu a hu kezashüzhie ho. Mu hau, 15, 30, 15 sizü puo, number puo nunu sü, study chüpie ba mia ro. Süla khise nu, minute 15, süsie khinhieluo nu minute 30, mu thevatsa minute 15, sidi die kesa sü dodzü meta mu thekhrü se die donu puo die sü, si partatuo shi. De dieu sikecü, mhatsa kenie ba similarity and familiarity. Die rau si lakelie, die rhiu silieketa, mu puo ro fluency and proficiency si ba. Dieu silie mu pu metsü mecie lieketa sü ba. Süla thekhrü se mu die donu sü parlie ba. Siro a haki nu sü methu di nu, uko NHS hau, khadu puo vie mehoshü. Siazü ki khadu puo vie leshüda hau nu thuthe thetha zhie ba mo. Mu thuthe kerieko liro, puo liro, thuthe kerieu liro, leshükhu pfhephrako, a bütsüdüko pu bate. Süsie thuthe kenieu liro mhaphrükhuko puo kenie se, süsie thuthe seu liro zadudoko, zali zadu Monday, Tuesday süko pu ba. Siezüla thekhrü se sünu kepethamiau we le di, puo khadu nu, puotei sü minute 30 zo shierei khashülie, sidi thekhrü se sünu, that three chapters, thuthe se süko-yo thekhrü se nu, first term la puo prepare chükecü. Sü chüshü sie nhicu puo si moto zorei, silietatuo kecü a sü, a ro sü proof rei bate, kekreilamonyü u nuonuo kecü, tephriemiako te, vor di u nuonuo chü ba, sizü süko ki petha ba zü süko pete, tsümhie di pu para ba zo. Süla thekhrü se puo thuthe se hakoyo nu u rhie chüshü sie, silie kere sü, ba mota zo kecü a research-u meho sa mu uko kimhie di kecüu nunu, hau chüsakuolie zo shi sü, sü rei meho bakecü la. A dieu rei vo di tsatie putuote derei sü rei si bakecü la se di nieko ze di kezashüzhie ho. Siro, uko NHS hau, meho kevo ki, SCERT nunu par ba. Mu SCERTko resource materials la nunu YouTube nunu shierei, kekra die nunu chüshü ba derei content related sü khashü ba. Mu, ndu zo shierei uko, kepethamia rei videos kenie, kesa kenie khalashüte, uko YouTube channel nu süla, kepethamiako zo shierei resource hako meho di, petapie u nuonuoko shierei pekieshü mu, kekra die nu la zo shierei, süko rei, Tenyidie nunu rei pu lapie uko kie lashü, sidi nu, kepetha dorhü süko rei, seliro vi setuo kecü se di nu keza lashüzhie ho. Kekrei, kekhrokecü rei ba se, a dzüriemiako shierei a ki pu tha derei le tsolie mota zo shierei a kejo va sünu sü, kepu lashüzhie, vo di kepesi morokesuo sizü kro puo sa kepesi shüwa di, puotei thela chülietuo. Uko, diezo mu kezo mhatho hau leshüda hau se di nu uko nuonuoko petha vorzhie. Mu hau nu mehokeshü ki, mha kro puo, kekrei par baketa la hieko kerüchü di, kephrüdahou do, kepethau Daso, bu nu hieko ta ze di kephrüdahou do meho tha. Sizü la cüwa edition kesa hau teicie 2025 nu edition kenie par thate. Derei cie kesau liro tsatsü teicie 2025 di edition kesau sünu MKS dieda medzi di kepu pfhephrako chütatuo kecü sü pepilie mu, kethu ze rei kepha shirilie, sidi chü kemetsü lashüzhie ho kecü se di kepethamiako shierei pesishüya mu, leshüda hayo ro ciedo nu uko leshüda keze ki nu vorliete süla, thie vorkeba pete hayo pielie di nu, se vo u nuonuoko shierei tsüshü mu, nieko shierei hau meho di nu, kepethalietaliecie zü sürei se kepesishüzhie ho. Siro uko kere kekreikecüko kekra pu baya. Mu sü pukeba ki, kepethamiako rei u khrie chüzhü, süla nieko pezie tha. Derei ler di nhicuko, Tenyidie zelie mo bate sikecüko kekra ba derei sü thie va puo u thuo ketso phre lashü di, kedipuo la zelie mo bata ga sü rei ketso kesashü di, sü nie sikelie süko rei se di kezashü, uko Tenyidie WhatsApp group, Tenyidie teachers sidi group puo ba, mu sünu bakemoko zo shie thie registration table nu nieko za shie khashülie di, uko sünu kemevi di, uko morokesuo süko kerüchü, mu kerüchükelie rübei mo, merei bu nu mhatho ko chü voya süla kethu keru nunu shie parlie morosuota kecü la süko kepu, vachie vocie kecü se di nieko pesi lashüzhie, mu, feedback süko hau cie uko syllabus medzi kebako süphrüchieko medzi di petha ba derei nhicu kephrünuo silie mo bate morei tsünu u la rete tsü puotou mo bate sita ro sü petha bakezhüko sü, si peviko ba. Süla sü kepushü motuo ro, syllabus chükeshü süko morei, hau seler keba süko we silie ba ho. Süla practical field nu bakezhü süko se di kezashücie, Tenyidie khrie kethoya liro sü rei se di nieko ki kezashüzhie ho. Siro, kepesikeshü puo sa, kepethamia vorkeba süko, certificate, zapu leshü sü se morosuo ba liro, nieko bu nu shierei nieko zapie, reception table nu khashü di, hieko bu nieko zako, thulie mu zapu leshüko shierei dodzüshücie zü se di nu, kepesishüya. Thie uko tsabo hau, u sie petie lakeshü idi nu chü ba, hau, u sie petie lakeshü ikeshü ki u krünuo kikemhie di, u dzüriemiako, u kepethamiako kikemhie di, u Tenyidieu pfü peta vor thie vor ki bu hanu uko kehou keba tsoshü shi, sükecüko rei le di, mu rünyü di nu, mhale se ba. Mu vor di tsolieketa sü nunu tsita mo di, thie kehou keba hau nu shierei tsita mo di, tuo la sashüketuo, sünu uko dojü chülie di tuo pa morosuote. Mu sünu mha puo uko chie sekeba, u challenge sekeba sü liro, uko resourcesko, enriching our resources. Tenyidieu bu nu kimhie di nu krakuo sa parlieta, süko kepu rei vorte, mu süko rei le di nu süko chü pekralie. Mu uko mha puo nu rüdi shü morosuote, digital shift sünu phi morosuote. Süla thie kepethamia vor bakezhü süko, sünu shierei phishü di nu u rhie chü di, u die hau pfü peta sashü, propagate chüshü, mu preserve chüshüliecie zhü, sü rei se di nu kepethamia vorkeba pete chieshüya ho. Sürho ba di, nie mhathoko share chü, sidi uko kere di, mhatho kekreikezhüko rei chü voketuo merüya mu, puotei hau la nieko pete pezie keviu ya. Nko, kehou thela nu kerliete. Mu kehou puo shierei, u mhatho mhachü nyi phre zorei la vor di keze kepekroshü, keze di u neilie, keze di morokesuoko, u dieu la, kepu mu rünyü lakelie süko la vorkelie pete peziekecü se di kepushüzie. Süsie, sir Bizo mo di thie sie kehou hau nu vor di puotei sekeshü mia pete zapu tsi mota zo shierei, nieko pete pezie hokecü se di nieko ki pu lashüzie. Nko, tsie thela nu kerte mu, hau tsilie liro pa di chazou kinu mhakecü teiu pebatuo mu, mizhü kenie kesepie ba mhakecü la süla nieko kehoupuorei pa di sünunu meholie kecü kekreiko meholie se menuolie sidi ba phre di theva thie sie kehou ba die ki kehou lashünu di Ura Academy kitsa di nu kepesi vorzhü süla miapuorei tuota mo di ba phre di keze kepekro lashücie kecü sü pu petho za lashüzie ho mu ba phreshücie. Nko tsidi puo thela chülietatuo mu, keze pa di kecü kekreiko selietuo siro nieko pete pezie.